Un felis mainta, laga nos desea bo un bon siman. Den nomber di Smith and Dollars Coffee, nos ke yama bo bon bini den e siguiente transmision bibo y directo awe for di Colegio Arubano aki na Playa, celebrando 65 aña di existencia. Pa nos un placer un biaha mas den Hame hunto cu mi colega Xiomara, pa asina ki nos presenta bo otro edicion di Nos Mainta. Aki rato nos tin Andrew cu ta duna bo e parti informativo bibo y directo for di studio. Xiomara, un felis mainta. Felis mainta, Ivan, un felis mainta na cada un di bosonan. Hopi bendicion, un bon siman. Y manera Ivan a anuncia caba, nos a sinta memey di e plein, caminda cu bo ta wak e alumnonan den momentonan aki, tur e studiantenan ta pasando rond. Paso awor aki ta momento cu nan tin cu bay switch, nan ta bisa, nan ta bay. Bel a bati. Bel a bati, nos tin, nos tambe ta bay sigui nos klas, amigo Ivan ta drenta un. Pero awe si boso ta wak tambe den e background mas parti patras, bo ta wak full un stage caba set up. Nos ta bay tin full un acto, bo ta yam'e protocolario, un ceremonia, caminda cu lo bay hiba parti e parti oficial di celebracion 65 aña di Colegio Arubano aki na Playa. Paso tin e parti historia cu mas mas laat mi tin papia riba dje, cu tin e parti tambe di Nigel Matthews na San Nicolas, cu tambe ta parti di e celebracion aki di 65 aña di historia di Colegio Arubano. Durante cu nos ta aki nan, nos tambe tin atrobe ceremonia oficial di e rector, nos tambe tin ceremonia tambe oficial y nan ta hiba palabra felicita nan tambe, tanto minister di Enseñansa sigur lo t'ey, como tambe prome minister demisionario di Aruba, cu tambe lo hiba palabra mas aki rato. Ta sigur, m'a drenta pa scol, m'a hiba mi back tempo di scol, berdad. Mi no a bishita colegio, pero si m'a bishita Colegio Boy Palo. Tempo di scol, bo sa bo tambe sinta warda bus, pasobra bus tabata, nos ta corda tempo e bus nan berde di Viana, tempo nos ta papia di bus di Viana. Bo tempo tu tin mas prome Anto, cu di. Ivan ta Anto, e bus nan ta para bani Omadok, Omadok ta patras. Caminda tin stadion, anto einan nos tin mester coy bus, pero ora bo sali tempran bo ta bin pa bo sinta allá banda. Solo bo ta sinta aki nan bo e palo cuiji grandi. Ay, por cierto, e palo no ta mas, ta djis parti e troncon abou so t'ey, na so mester a capa, mi kere bira sumamente grandi. Pero e ta un nostalgia, hopi hopi nice, mira con cos a cambia y pa nos un placer ta aki nan, pa asina cu nos por comparti e mainta bunita aki. Si, sigur, y e historia ta hopi bunita tambe con esaki a cuminsa, di con a cuminsa cune tambe, mas aki rato mi ta bay ta pasando riba e historia cu nos tini. E ta un poco largo, pero un historia hopi bunita, caminda mi ta sigur pa hopi generacion a pasa aki nan na Colegio Arubano. Hopi ta esnan cu a termina nan HAVO, sigui nan studio, otronan cu a caba HAVO, sigui cu VWO. Ke nos ta felicita tur esnan cu a bishita Colegio Arubano, cu tin bunita experiencia, bunita recuerdonan. Nos ta bay pasa tambe riba e club, e parti social tambe, cu nan tin di propio studiantenan cu ta organisa hopi actividad, hopi evento, viahenan cu nan ta realisa educativo, cu esey tambe ta bay ta parti di aki rato nos explica, Ivan. Y un fiesta tambe na caminda pa celebra 65 aña, cual e fiesta aki nan, siman pasa nos explica un tiki di dje, e ta hopi bo ta yam'e, eigenlijk simbolicamente bo ta paga pe, bo sta ora na largo di un fiesta bailabel, cu cuminda, tur, pero tur e placa aki ta bay back pa yuda, entre otro, e muchanan mes cu ta biaha, hopi biaha pa bay pa asina aki intercambia di informacion, nan ta bay otro scol, nan ta bay otro universidad, cu ta algo hopi bunita. Exactamente, tin un plan completamente traha especialmente awe, pero durante e dia di programa aki nos lo tende mas di e detayenan aki. Pero si, un dushi mainta, por cierto. Claro cu si, nos hopi contento di ta aki na, e tempo ta dushi, te ainda ta coopera cu nos, Ivan. No, awe mainta 5 or, den careda di 4:30, 4:30, 5 or, cuminsa dal un poco strena, lanta sinta riba cama. Jesus, cos ta bin aki. Pero esey tabata mas o menos den Zuid, entre Punto Fijo, cu nos pone Peninsula cu Aruba, riba lama, es e lamper mas leu cu cay, segun m'a wak, 3 kilometer. Ke men ta hopi cerca. Pero si, si e tempo cu a pasa bay, awor aki e dia ta bay keda asina aki. Ta pronostica entre 10 or cu 1 or, entre 10 or cu 1 or di awe mainta, awa por yobe plaatselijk. Ke men e por cay aki si, aya no, aya banda si, pero esey ta depende unda ta bay cay. Pero si, e dia ta un poco vulnerabel pa un tiki yobida, sin embargo, voor de rest e dia ta normal, un dia Nos ta riba dushi. Plein memey, ke men Nos nos ta ta riba bou plein di memey, dak, bou bou di dak. afdak. Hopi bon, hopi bon mes. Pero atrobe nos hopi contento di tin oportunidad di bay ta celebrando hunto di Colegio Arubano, cu por cierto tambe nan contribucion pa formacion di nos studiantenan, vooral e parti cu nos ta hopi profesionalnan te awe, figuranan prominente di nos comunidad, a bin e scol, cu a bishita e scol, cu akinan, a wòrdu formá akinan. P'esei awe nos tambe ta parti di di e selebrashon di edukashon. Paso e ta hopi bunita ora ku un pais tin un nivel di edukashon avansá i ku hopi posibilidatnan awendia ku studiantenan no mester bai muchu leu mas di kas. Mi ta papia akinan tantu skol middelbare, bo ta haya skolnan tambe e parti vooral mi ta bisa universidatnan ku mas nos ta hayando na Aruba tambe ku bo ta wak nos muchanan tin hopi mas posibilidat ku hopi aña atras. Osea atrobe nos ta hopi nos ta hopi agradesido na esei. Mi ta sinti mi no sa si abo ta pensa esei tambe of kisas e informashonnan ku nos tin. Dor ku nos tin un universidat akinan hopi di hopi alumnonan di eksterior ta buska modo di studia pasando akinan na kolegio pasobra e doorstroom pa bai universidat ta Ta asina cerca. Ke manera ta hopi mas facil compara cu antes. Bon, nos tin hopi otro universidadnan tambe cu bo por haci kinan apart di Universidad di Aruba. Tin mas cu ta na caminda pa habri, cual ta haci tambe cu manera tu sa den centro di ciudad awor aki ta trahando studentenflat. Idea ta cu lo bay cumpra mas otro gebouwnan pa traha studentenflat. Pakico? No ta pasobra precisamente bo ta bay haya un fluho di hopi studiante cu ta bini y ta keda kinan pasobra esey ta tumando lugar caba Universidad di Aruba dis pa menciona esaki pero e ta pa e propio studiantenan cu hopi bes nan kier ta independiente nan ke bay biba riba nan mes nan no ke keda biba na cas di mama cu papa aunke nan no ta studiando den exterior pesey mes awor aki centro di Oranjestad ta bay haya ta un cambio di look un facelift y e ta mas cerca mas facil tambe. E ta un preparacion no pa sigui studia. Juist y esey tambe si despues bo ta bisa mi a caba Universidad di Aruba pero toch mi ke sigui Esei tur ta posibel, pero e studante flatnan kinan ta ideal atrobe pa asina aki bo tini e muchanan tin e posibilidat di studia na kas, sinti nan mes independiente, no ta pasobra bo no a bai afó, ounke den e ultimo añanan lo bo bai stage afó, bo ta bai hasi interkambio ku otro studiante, pero esaki bo no ta bai pèrdè e parti independensia. Ke men tur esaki awendia kompará ku ántes, Ivan, ta un mundu di posibilidat ta habri aki na Esei ta Aruba. sigur sigur. Well, hopi nice mes meimei di tur e alumnonan aki y nos invitadonan. Nos a kabi mira Maybelline tambe ta un di nos invitadonan awe, nos a kabi wak el a yega. Hopi nice, hopi e ta e ta un satisfaccion hopi bunita di ta akinan presente E awe pa nos hasi. maestronan, E si. maestronan, nos a mira algun di nan, nan tur ta pasa wak. Aki rato nos mester ta akinan sintá, Nos sigur tin no? hopi potretnan tambe ku nos a Exacto, haya, nos tin. potretnan di antes, videonan. Mi sa un di esnan ku riba su Facebook page, mi salud'é, un kolega di nos den prensa, Nilton Laclay. Nilton ta un di nan ku tempu ku e a bishitá kolegio, nan ta ta graba konstantemente. Esei ta importante, e balor di esei bo ta wak awendia, no? Bo ta wak vooral de eighties aki na kolegio. Hopi leuk i hopi hende konosí den e grabashonnan kinan ku nan bo ta wak nan nòmbernan. Anto bo ta bisa hopi great con e ambiente semper tabata un trip tur tur scol pa ora cu scol caba wanneer bo bisa merdia asina aki ora cu tur mucha ta prepara pa bay cu e bus of bay cas toch tin cu pasa kinan no cole tin cu pasa bishita cole. Ama pasa kibana mid seventies mid seventies Ya bo pasa wak e chicks nan caba. Pa mal mucho no pa mal mucho en principio pasobra wak e tempo di mi tempo mi no ta mind di conte. No ta tin skol mixto. Dus ta skol di mucha hòmber òf skol di mucha muhé. Ta dos skol separá. Ora ku a yega e momento ku mi mester a kambia di skol pasobra mi ta ta bai Tercissus College ku ta banda di Elmar. A bin un skol mas serka di kas. Mi ta biba Balasha a habri Kukuisa Skol. Pero e Kukuisa Skol ta na setenta i, diosnuebe 73. Nan a kuminsá mix e klasnan, pero mi kere bai skol pasobra skol tin mucha muhé, mi kere bai skol tin mucha hòmber. Pero ya, mi mester a bai skol. I ora ku a kaba einan di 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 zesde, mi tabata sufisiente bon prepará ku mi por a bin brugklas kolegio. Pero mi mi konosínan ku mi a haña na skol tur a bai mavo. Anto e ora mi di, bo sa, bai mavo ku nan. Pero yega na mavo, nos tin nos konosido programa na Telearuba ku tabata yama Cocktail Musical. E nan a logra gana un chopper. Bo ta kòrda Rio Wak, bateria Rio Wak ta tin un chopper, m'a gana un chopper. So mi tata nunka kier a kumpra bisikleta pa mi, m'a haña un bisikleta, djei nan ta mi a yo buki, a yo studiamentu. Bo ta lamentá? Sí, bo ta lamentá. Bo ta, e momentonan e kos den momento e tabata, ya, kore bisikleta, ate. Despues djei nan a bisa, no, sorry, nos tin ku kuminsá. Anto djei nan e ora mi a bai e parti tékniko ku mi ta sinti mas aanleg, bai John F. Kennedy School. I di John F. Kennedy School ya nos tabata den aña. Final di 79 por ahí, 76, 77, 78 por ahí. Y djei nan mi tata pasa ki banda na colegio. Pero asina cos a bay despues bay MTS. Claro, Pero hopi, y, hopi. y, y memoria nee ta Memoria cosnan nan ta memoria nan di cu ta mas bunita cu tin. E Exacto. temporada mi ta bisa cu Temporada di ora school. bo ta studia, ora bo ta bo ta young, bo ta pura pa bira un adulto. Y ora bo ta adulto awo, bo ta Bo ke keda lamenta. mucha. Bo ta bisa miho mi a keda den mi tempo di hubentud. Ke hubentud esey ta locual cu awe nos ta bay recorda tambe hopi di esnan cu sea ta ta maestronan, studiantenan, kinan, rectornan. Si ta permiti mi un rato, mi ta pasa riba un pida so, pasobra ta basta largo. Djis pa nos bay un rato den historia, anto mas durante transcurso di e programa mi ta sigui menciona mas di locual cu ta historia di Colegio Arubano. A funda Colegio Arubano na aña 1959 door di Stichting Middelbaar Onderwijs Aruba SMOA, cu na propio na turno a keda di crea door di Diocesis di Corsou. E tempo ey el a converti den un scol secundario catolico romano di cinco aña, inicialmente cu algun klas ubica den un barak y otro klas den algun local temporario na Maria College. E obispo Monseñor Holterman a bin personalmente pa inaugura e scol dia shete di september di e mesun aña. E prome director, mescos cu Práktikamente henter e kuerpo di dosente tabata prosedente di Hulanda. Tambe tabata tin un pader ku tabata fungi komo moderador. Ke men esakinan ta parti di e historia ku nos ta bai ta repasá. E edifisio aktual den Vondelland a keda inaugurá tres aña despues sin e parti di edifisio di di dos piso ku a keda konstruí na e komienso di añanan 1970. Na 1963 Monseñor Holterman a bin bendishoná e edifisio. Den dékada di 1960 Reina Juliana i Prins Bernhard a bishitá e skol dos biaha. Na 1972 Colegio Arubano a haya su promé rèktor arubano, kual ta Richard Harms. Na 1979 a sigui ku susesor di Dolf Hovers i despues Hector Colvin, ku a fungi komo rèktor for di 1993 te ku 2010. Ora el a baha ku penshun, Jossy Tromp a asumí enkargo durante un aña i despues a nombra Hans van Tuyl komo rèktor interino pa dos aña. Despues di su ida den 2013, Jossy Tromp a bolbe bira rèktor te na momento di su hubileo na 2015. Na inisio di e aña eskolar 2015 pa 2016, Hans Timmermans a asumí e enkargo di rèktor. El a bai prematuramente na prinsipio di 2016. Djei un di e con-rectornan a funshoná entre 2016 i 2018 komo rector interino durante añanan eskolar 2018, 2019 i pa 2019 i 2020 e rectorado tabata den man di Michella van Loo. Tim Croes a bira rector na komienso di añanan 2020 te ku pa 2021 i a okupá e funshon te ku dia di awe. Esei ta un parti Chikito di e historia di Colegio Arubano ta hopi mas largo, pero durante di e programa special akinan celebrando 65 aña di Colegio Arubano nos ta bay ta pasando mas riba e historia. Sigur sigur. Nos ta kla pa bay ku nos kolega Andrew. Prome ku nos bay nos kier a manda pabien na kada un di bosan ku ta kumpliendo un aña mas di bida awe, awe 14 di oktober. Masha masha pabien den nomber di henter e crew, henter di nos tur, di nos mainta i nos ta pasa di biaha pa nos kolega Andrew pa nos mainta informativo. Y feliz mainta televidente, bon bini na Mainta Informativo. Ami ta Andrew Vrolijk y nos ta inicia di biaha asina tambe cu e prome informe. Djasabra ultimo na sede di Partido Futuro a tuma lugar anuncio di un liderazgo conhunto entre parlamentario independiente Gerlin Croes como tambe Minister Geoffrey Wever. Asina nan dos a duna di conoce cu e concepto aki ta kibra e status quo di politica tradicional y asina habri caminda na e cambionan cu e desafionan di e temponan actual ta exigi. Esta, modelonan inovador di liderazgo. Ku hopi honor awe na ofisina di Partido Futuro nos a anunsiá ku e partido aki lo wòrdu kargá i representá dor di dos persona kual ta mi persona Gerlin Croes i tambe señor Geoffrey Wever. Ku hopi apoyo di nos sostenedornan i tambe den un proseso largu ku nos a bin ta enkaminá desde e anunsio dje partido pa unifiká e mihó personanan i e mihó ideanan ku lo por tin ku vishon pa e pais aki, nos a logra despues di vários dia di diálogonan intensivo. I ekstenso. Nos a logra yega na otro pa akordá ku nos ta bai join huntu i asina tambe karga e partido aki. Na e momento aki Aruba ta parando un krusada hopi importante pa tuma un desishon hopi desisivo dia seis di desèmber i ku e inisio ku mi mes a duna na e etapa di mi karera polítiko na 2017 ku e pensamentu ku mester respondé na komunidat di Aruba ku un polítika diferente ku pensamentonan di polítika di kontenido. Nos a sigur alineá ku otro ku esaki ta lokual ku Aruba lo kier skucha tambe den e próksimo kontienda elektoral. Nos ta hopi animá, hopi kontentu i alabes tambe mi ta kere kla pa nos bai kuminsá na enkaminá e pasonan nesesario pa nos yega na nos meta kual ta duna Aruba un alternativa real e elekshon binidero i mi kier a duna danki di awor kaba na tur esnan ku a forma parti di no solamente yuda instituí Organisashon Futuro, pero tambe ku ta bin e último lunanan i simannan ta karga e organisashon aki. Pero mas ku tur kos, danki na señor Wever pa e konfiansa i tambe ku nos por a yega na otro pa asina desde awe padilanti nos por bisa ku Partido Futuro ta wòrdu kargá dor di Gerlin Cruz i señor Geoffrey Wever. Awe ta un ya un dia, mi ta kere un atardi hopi bunita ku nos a anunsiá e ku mi ta uni mi mes na Partido Futuro huntu ku señora Gerlin Cruz. E tabata un proseso largo ku a tuma su tempu, pero awe nos nos ta kontento di por anunsiá ku nos vishonnan polítiko ta kuadra, nos ta alineá den e direkshon ku nos ke hiba Aruba. Nos ta kere Aruba ta pará dilanti retonan grandi, pero tin oportunidatnan tambe i bo mester tin bo mihó hendenan alineá pa por resolvé e retonan ku e pais tin. Mi ta kere ku seis di desèmber ta bai ta un momento importante kaminda e elektorado atrobe ta bai haya e oportunidat pa depositá konfiansa den su polítikonan i nos ta spera ku nos por ofresé e votador un alternativa, un partido nobo ku un vishon diferente, kuminsando ku e dual leiderschap ku ta un manera diferente pa liderá un organisashon, pero tambe pa demostrá ku kinan bo tin bo tin un sierto ekspertisio. Gerlin Cruz for di Parlamento, tres aña aktivo komo parlamentario hibando un oposishon fuerte i mi mes komo minister e ultimo tres añanan. Dus bo tin un un kombinashon di konosemiento ku nos por nos por tradusí tambe den den akshonnan mas konkreto i den un gobernashon mas efektivo. Dus nos ta nos ta sumamente animá i nos ta spera ku nos por konta ku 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 apoyo di komunidat i komprenshon pa e desishonnan ku nos ta bai tuma i ta kere e e periodo nos dilanti nos ta spera ku en todo kaso nos lo ofresé un kampaña limpi, un kampaña riba kontenido, kaminda nos no ta bai lastra ningun hende, kaminda ku nos ke bai debatí riba materia i mustra e siudadano kiko realmente ta e challengesnan di e pais aki i kon nos ta kere ku nos por solushoná esaki. Ta kere pueblo kier esei, pueblo kier mira polítika diferente i nos ta demostrando esei awe ku ku oposishon i ku ya dos polítiko, un di oposishon, un den gobernashon ta uni forsa pa hiba Aruba dilanti ku un meta pa e mihó pa pa nos pais. Un yamada ta bai na pueblo di Aruba pa nos para huntu i unifiká komo komunidat pero komo organisashonnan i tur hende ku tin E pais aki na pecho ku e amor di e pais ta liderá kada desishon ku nos ta tuma diariamente ku esei tambe nifiká òf duna nos e push pa nos por para pa un kambio real òf en todo kaso un shift real den polítika pa Aruba. Mi ta kere mas ku tur kos e siman benidero nos ta bai anunsiá ken tur ta forma parti di e organisashon i tambe despues di esaki lokual ku ta e programa di partido pero tambe un plan di akshon spesífiko di kiko realmente Aruba por spera di e próksimo polítikonan, posibel gobernashon i ku por respondé na e nesesidat ku pueblo tin. Nos kier a duna e mensahe inspirativo tambe pa Aruba sa ku nunka pèrdè e speransa ku ta yega un momento ku nos por kibra e kustumbernan ku a mantené Aruba den sierto momento den un fase di destabilisá Aruba kompleto komo komunidat pa motibu di hiba polítika di desunion, pa motibu di hiba polítika N'un forma ki pueblo aki no meresé. Aruba meresé hopi mas ku esaki, laga nos tur para pa e fair share di felisidat ku e arubiano meresé den nos komunidat. Asina ta, masha masha danki na tur e sosten i sigur pueblo di Aruba lo skucha hopi mas di nos den e dianan ku benidero. Masha masha danki. Durante un entrevista cu Dr. Kimberly Groves di Universidad di Aruba, a informa cu conhuntamente cu Wageningen University, nan ta bezig cu un estudio unda cu nan lo enfoca riba malesanan contagioso riba nos isla. Como tambe Dr. Wilmer Salazar a comenta cu e investigacion aki ta hopi importante, ya cu por duna e comunidad di Aruba un idea di risico pa cierto malesanan, como tambe a base di esey por duna un maneho y servicio pa proteha nos pais, pa cual nan ta sigui elabora. Conhuntamente cu Wageningen University y tambe Universidad di Aruba, nos lo ta haciendo un estudio unda cu nos lo focus e ora riba e estado di malesanan contagioso na Aruba y tambe kico ta e risico factornan cu lo por ta e ocasion, ban bisa, di e malesa contagiosonan aki na Aruba. Lo bay haci diferente tipo di coleccion di data, dus por pensa ora di cuestionarionan, encuestanan cu lo wordo manda den comunidad, pero tambe cu nos lo haci focus groups, cu ta significa un grupo di interviews di hendenan hunto, den diferente barionan di Aruba, unda cu nos lo kier tin hendenan hunto y pa nan por duna nan opinion un tiki mas in-depth over di e topico di malesanan contagioso y tambe kico nan experiencianan ta cu esakinan y potencial risicofactornan pa esaki. Hopi importante sorto di investigacion aki pa motibo cu datonan epidemiologico y poblacional lo por mira con e risico ta pa cierto malesanan infeccioso transmisibel. Y ta hopi importante pa nos tene na cuenta pa motibo cu a base di esey, Departamento di Salud Publico y otro instancianan, sea nacional o internacional, lo por duna un maneho, duna guideline y, si ta en caso necesario, duna servicio na nos comunidad pa protege nos en prome lugar, pa vigila y monitorea sorto di malesanan cu lo tin un gran risico di spread y por causa malesanan como tal y morto. Wij zijn projectleider op dit project. Ik ben zelf werk ik al, nou, heel, heel veel jaren met infectieziekten, met name de tropische infectieziektes. En op een gegeven moment is ZonMw, een financierder vanuit Nederland, met een pandemische paraatheid, call for proposals zoals dat heet, aangekomen om de problemen van infectieziektes op de Caribië in de kaart te zetten. Nou, dit vond ik een heel goed idee. Ik heb een aantal connecties al, had ik al in de Caribbean. En ja, wat ik daarna heb ik begrepen van mijn connecties dat er echt gewoon een probleem is. Dat er nog op dit moment nog niet genoeg kennisschap is om echt goed te weten wat voor infectieziekten nu in de gemeenschappen een risico vormen. Er is dus heel veel enthousiasme gekomen vanuit Aruba om inderdaad een inventarisatie te doen van verschillende infectieziektes hier in de gemeenschappen. My specialty is really in vector-borne and zoonotic diseases, and what I hear here is that the zoonotic disease risk is a bit lower, but vector-borne diseases, particularly those who are caused by mosquitoes, are a real problem here on the Yo, island. Jonathan, you could And maybe do less so one on Aruba, but for example in Curacao there has been multiple outbreaks of dengue, chikungunya, Zika. We're now in discussion about risks, for example, caused by ticks, sandflies, triatome bugs that may enter through the import of plants and trees, palm trees particularly, from Venezuela coming. Y continuando cu mucho mas informe, Norman Thijssen, presidente di Fundacion Savaneta Prome Capital, a indica den un entrevista cu awe ta un dia special pa e fundacion, pero tambe pa e famia Angela di Cas Savaneta 65, pa cual a finalisa e restauracion di cas di antaño aki. Esaki ta parti di e proyecto di fundacion Caminda Tiki Tiki ta restaura cas di antaño den Savaneta, cu e meta di atrae turista, pero tambe agrega balor cultural. Señor Norman Thijssen ta elabora mas riba Cas Savaneta 65. Awe un dia special pa Fundacion Savaneta, pero tambe pa famia Angela di Cas Savaneta 65. Manera aña pasa caba, nos a cuminsa un campaña di Cuasha cu Curason. Nos ta preservando e balor cultural di Savaneta. Den caso aki ta cas di antaño, mayoria ta cas di 100 aña pa ariba. Si nos wak portret aki na nos ta Savaneta di 100 aña pasa, practicamente no tin caretera, no tin electricidad, casi no tin mucho cas mes den vecindario. Esaki ta antaño, esaki ta Savaneta. Awendia, Savaneta desaroya tin mas movecion, mas importante ta den desaroyo. 100 aña despues, ku nos mester por wak nos identidat tambe. Identidat mester keda intakto, e tradishon, e kultura mester keda intakto. Esei fundashon ku yuda preservá nos balor i nos tin un kampaña ku nos ta moviendo, ku nos ta drecha kas antaño. Nos no por drecha tur kas, pero nos ta selektá kas ku ta visibel kant'i kaminda i tin di aber tambe ku aspekto turístiko. Esaki tin balor kultural ku Sabaneta ta ofresé turismo tambe, entre otro, ku kiko ta di nos. Hopi biaha turistanan ke kome algu di Aruba, nan ke wak kiko ta Aruba, wèl esaki ta Aruba, esaki ta portrèt ku bo ta wak di antes i awendia bo ta wak kon bunita e kas a keda. Nos tin asina hopi hende pa gradisí di voluntario, nos ta traha voluntario, nos ta traha sponsor, nos no ta supsidio, nos mes, riba mes forsa, ta pone esakinan logra. Nos tin ku gradisí sponsor, Kooyman, Aruba Ocean Villa, Seitar i tambe nos voluntarionan ku ta semper pa nos. Djis pa terminá, mi ta kere e parti di kas, asina importante ku manera bisa kaba ku nos mester yuda preservá. Pasobra e famianan no no tin fondo kompleto pa hasi algun trabou, e un trabou basta kostoso. Den sentido, si bo konta balor di fèrf, ku tur semper ta sinti kontentu, koi den kaso ku e balor di fèrf, ta algu ku bo mester yuda. Anto, na fundashon tambe duna un man, mi ta kere un ehèmpel na Aruba, e distritonan, barionan, si bo uni, e pueblo uni, komunidat uni, aki na komunidat i komunidat. Asina ta ku mi ta kere ku ta algu bunita, e un bunita ehèmpel ku nos mester por reflehá riba trabou pa nos mes. No spera otronan hasi, pero nos mes por hasi. Awor nos tin simultáneamente nos ta terminando tres kas pareu. Dor ku e trabou ta grandi, ku nos no tin hopi kos ku tambe aserka, asina bo bai miedo, bo miedo bai ku raspa muraya, bo ta kore risiko ku tin un pida muraya kai. Esei a pasa pa kaminda, dus awor bo tin metsel e muraya, dus bo tin ku hasi un trabou responsabel tambe. Dus esei ta tuma nos, aki tuma 4 luna di hopi trabou. Asina ta ku no ta djis algu ku bo ta yega fèrf, anto lag'é bunita, anto lag'é bai. Bo tin ku wak kas tambe ta un renovashon responsabel. Dus den kuadro ei, berdat, nos tin aña pasá kuater, i aki terminando kuater, ya nos tin gana ocho kas, ku ta hopi visibel den Sabaneta. I asina nos ta sigui bai. Ku mi ta kere pa mas aña, bo ta bai wak hopi mas otro kas tambe. Nos tin dos medio ku e fundashon ta riba Facebook, nos tin fundashon Sabaneta Aruba page di riba Facebook, o inbox nos. I ami ta usa mi WhatsApp hopi, ku ta 594 0644, ku ta importante ku nan por kontaktá, no? Dus tur voluntario ta welcome. I by the way, nos ta hayando mas yamada hasta di hende ku ta biniendo di Hulanda. Nan ta bin vakantie, pero nan a bisa nos ku nan ke bin un ratu yuda fèrf, nan ke bin un ratu duna man, pasobra nan ta asina importante, no? I djadumingu próksimo, esta 20 di òktober, NV Elmar lo ta organisando un open dag na ofisina di Oranjestad, di kual e kompania lo brinda diferente informashon tokante elektrisidat i tambe lo demostrá diferente ehèmpel riba kiko ta hala mas koriente i kiko no. Den un entrevista ku PR and Communication Officer di NV Elmar, Audrey Cruz, e ta elaborá kiko abo por spera den open dag di NV Elmar djadumingu 20 di òktober. Aña pasá nos a kuminsá ku esaki, pero aki nos ta bai ekspandé e, unda ku nos departamento di meterafdeling i storingsdienst bai tin un sekshon ku ta demostrá kon pa spar koriente, òf promové konsumo konsiente. Intenshon e aña aki ta pa nos traha un kasita, unda ku nos por demostrá, por ehèmpel, un heristrika, anto tur aspektonan ku bo tin den bo kas i mustra kuantu koriente kada appliance ta usa i asina bo sa kua ta esun mas efisiente i no den bo konsumo di koriente. Tambe tin meskos ku aña pasá un kids corner i tambe weganan eléktriko, pero aki nos ta sigui traha mas weganan eléktriko, dus Elmar ta traha su mes weganan, i aki nos ta bai introdusí Elman. Pronto nos ta bai duna mas informashon over esaki. Di sigur, ta un evento pa famia, un evento gratis, unda ku tin un kids corner tambe i weganan eléktriko tambe. E team di keuring sigur por duna kualke tip relatá na instalashon di panels òf otro tipo di ekiponan. Pero pa mi lubidá tambe mi ke menshoná ku aki nos team di EV Charge Up tambe lo ta presente. Esaki ta e team enkargá ku instalá chargers nan di vehíkulo eléktriko rònt di Aruba, pero tambe pa kompanianan. Pero pa agregá na dje, nos a invitá aki nan kompanianan di distribushon di vehíkulo eléktriko, dus Auto Car i Garage Central, ku ta presente anto ku outo eléktriko tambe, pa asina nos por demostrá e benefisionan di esaki. I sigur, si bo tin interes pa transferí pa un outo eléktriko, bo kier sa kon e ta funshoná, kon bo ta charge, tur e informashonnan aki bo por haya na nos open dag tambe. Mi ke menshoná tambe ku e aña aki atrobe un bes mas nos ta bai tin un eksibishon. Aña pasá nos tin eksibishon di shen aña di distribushon di koriente, pero e aña aki, konsiderando ku nos ta selebrando doshen aña di e nòmber Oranjestad, nos ta bai konta historia di Elmar na Oranjestad. Dus un bes mas ta bai tin un eksibishon pa esnan ku ta interesá den historia òf historia di Elmar. I sin laga afó, atrobe un bes mas ta bai tin e sekshon di linemen. Linemen ta nos téknikonan ku ta traha riba liña di distribushon di koriente. Ta bai, nos ta bai tin un sekshon ku ta bai demostrá esaki, e bucketsnan riba e trùk ku e muchanan por subi baha i alabes e Lineman Rodeo. Lineman Rodeo ta un aktividat mundialmente hopi popular unda ku ta un kompetensia entre e linemennan, tur e linemennan di mundu. Awendia lineman ta subi e palo di lus ku bucket, ku trùk, pero ántes tabata ku boots i klabo. Mi tin ku bisa ku esaki no ta wòrdu praktiká ainda, pero si tur lineman, inkluí di Elmar, ta sertifiká pa òf tin e kapasidat pa hasi esaki den kaso di un krísis na Aruba, nos mester por tin abilidat di subi e palo di lus. Dus e dia aki lo tin un lineman rodeo ku ta un kompetensia di e linemannan. Ke men ke e boots ku pa ku klabo nan tin ku subi e palo pa wak ken ta yega na e tòp mas lihé i konsiderando tur aspekto di safety. I por ultimo, nos ta bai tin un FNB station tambe. Tur aña nos ta duna un instancia pa nan por recaudá fondo via e station. E aña aki lo ta EPI Aruba, unda cu nan ta bai por recaudá fondo pa e studiantenan cu ta biahando. Dus esaki sigur ta den cuadro di nos trabou cu nos kier yuda tambe e studiantenan di Electro pa logra nan metanan. Por ultimo, no ta keda mi nada otro, mi kier a invita henter e comunidad di Aruba, studiantenan di Electro, famia, esnan interesa den instalashon i keuring, tur hende pa asistí na Elmar su Open Dag ku ta djadomingo 20 di òktober. Kinan mes na Elmar Oranjestad for di nuebe ora di mainta te ku dos ora di atardi nos ta spera bo. I televidente asina tambe nos ta conclui cu Mainta Informativo. Nos ta bay pa un break aki rato nos tin mucho mas di nos Mainta aya mes for di Colegio Arubano su celebracion di 65 aña. Keda cu nos. Buchi, ban kuné! O Aruba ta nos dushi isleta, ban sigui cuida nos cultura, Seitar aportando. Nos Aruba dushi tera, ban uni y ban yuda, sigui ke tradicion p'e siguiente generacion. E e tur man al aire, Seitar semper creando, deporte y enseñanza, Seitar aportando, cultura p'e futuro. Seitar conservando, isla cu tecnologia, Seitar semper innovando. Ta bira bunita. Bon dia mai, con bai? Bon dia mi yu, con bai? Bon, bon di con mai so ta cu e baby kiden? Si, mi so ta cune kiden, anto kico? No, ho, nos a bin pa spuit, nos ta cla pa spuit paden, anto mane mi a bisa mai caba, baby y hende grandi mester keda pafó sigur dos ora na momento di spuit. Ki bo ke men? Mi ta bieu anto? No, ami bisa seis ora so, ke gewoon mai mester keda por lo menos dos ora pafó. Binsi pa mai. Mai, mai, mai por cone asi? Ai si, mi por cone li. Cu bo mes mi tata por cone tempo di chikito. Ok mai, trabou ta cla, pero core cu ta aki dos ora mai nan por bay paden bek, no prome. Ok, masha bon. Awe ta baby ta haya sunchi. Bibi directo for di Colegio Arubano, awe un dia special cu nos ta celebrando 65 aña di existencia di Colegio Arubano. Asina agradecido cu awe nos tin oportunidad, meimei di studiantenan, meimei di maestronan, cu tin un dia special dedica awe na recorda 65 aña di existencia di Colegio Arubano. Hunto cu mi, un di e maestronan cu a fungi pa mas di 40 sigur eherciendo su funcion como maestra, pero prome cu esey, tabata un di e prome gruponan como studiante pa bishita, pa studia aki na Colegio Arubano. Señora Maybelline Ares Cruz, hopi contento cu awe bo ta hunto cu nos, pabien na bo persona. Nos ta recordando 65 aña, imagina bo como studiante y despues ta bira un di e prome grupo Arubano di nos maestronan. Bon dia, Xiomara. Bon dia na tur televidente. Un bon siman. Contento cu mi por ta akinan den cuna di tur mi trabounan, di tur aña na Colegio Arubano. Ta hopi aña, Maybelline? Si, ta 40 aña mi a traha y tambe 5 aña como studiante y mi a pertenece na e prome grupo di studiante di Colegio Arubano. Si mi mag conta, Si, di sigur, tempo Maybelline. cu nos a cuminsa, dus na aña 57, 1957, no tabatin edificio. Dus prome tabatin HBS, 3-jarig HBS, na Dominicus College bou di Frernan, pa mucha homber solamente. Anto, mucha homber tambe te derde HBS, anto HBS ta e hogere burgerschool, locual ta awor cu HAVO cu VWO. Antes tabata HBS. Anto, e ora na e aña 57, prome cu esey un par di luna prome, nan a dicidi di invita so prome mesa ta jongensschool apart, meisjesschool apart. Want dat ding, als dat die mesa, no, want jongens un banda, meisjes na un otro banda, mucha muher na otro banda. Anto, e aña 57 a cuminsa prome biaha cu e mucha muher di cu bay na scol di mucha muher, Maria College, a haya e oportunidad pa scoge 12 mucha muher den zevende klas, cu ta mester bay zevende, pa nan por join bij e HBS, e eerste HBS cu ta na Dominicus College. Anto, mi tin suerte di pertenece na e grupo di 12 mucha muher ey. Anto, pa mi conta e pret, door cu ta scol di mucha muher ta un banda, mucha homber nan ta na Dominicus College. Anto, pa 3 luna largo, e cabesante di nos scol, zuster Dorothea, dus nos mayornan ta baha nos na scol, anto ora cu zuster Dorothea, nos ta cana bay netjes den rij, hiba nos pa cruza e speelterrein, speelplaats, pa hiba nos te den klas, pasobra ja, nos ta acostumbra pa tin mucho homber rond di nos, no? Dus 3 luna largo el a acompaña nos, hiba nos na Dominicus College, pa nos por bay. Nos a sinta netjes, tur mucha muher, ni un solo rij. Pero durante aña, bo ta cuminsa acostumbra, anto ya despues nos ta sinta bruha tambe, y despues 3 luna e mayornan por a baha nos na Dominicus College. Anto, asina nos tabata bay di un lugar pa nos tin un local, dus eerst HBS na Dominicus College, despues nos a bay den barak, barak na Maria College, y nos tabata na Agnes Kleuterschool, dat tin un ariba tambe, dat tin local cu nos haya, y nan un local pa tur dus cada aña tambe un klas cerca, no? Do cuminsa, bo ta cuminsa cu eerste, despues ora abo bay tweede tambe otro eerste, dus mester di edificio. Y door cu bo ta duna e vak, de vak leerkrachten ding, bo mester di cada biaha un otro local, no? Bo duna hende ora, no ta un docente ta duna tur vak. Te ora bo mester tin diferente localidad. Dus asina, pero vooral na e barak na Maria College, ta tin como tres, cuatro barak. Anto, e dia nos tabata, te ora cu nan a cuminsa planea pa bini cu e edificio aki, anto ora na 1959, e edificio aki a keda cla cu nos por a drenta aki. Y despues a bin di dos piso tambe. Dos piso tambe. Pero bien Maybelline, cerca. antes, nos a papia un rato pasa, e muchanan tin asina facil compara cu antes, Maybelline. Tecnologia ta yuda mucho nan, cu awendia nan ta Google cu nan ta haya tur project. Woordenboek bo mester a koba den dje antes, mesun ku Google ta yuda bo, bo ta haya tur palabra. Pero antes e proceso, por ehempel, hasta pa type, ta acorda type machine. Pa type, type machine, type machine bieu, no ku bo deda ta bai te abou. Bo tin ku type, el a bai fout, a taba atrobe, ban Tira type papel di nobo. afó, kuminsá di nobo, si. Ke men e posibilidatnan awendia pa I tambe, muchanan studia ta si, hopi mas hopi fácil mas ku antes. fácil. I tambe skol tabata full dia, no? Laga bisa bo ta bai mainta, pero ta te atardi tres ora. Djarason merdia so tabata liber, dus bo ta tin henter dia les, no? Dus pero ya, ta asina ta a crece. Y awe ora e school dura un poco mas largo te bani dos ora y media nan ta rabia tambe. Y antes tin cuestion di rabia, di mainta te atardi laat bo tin school. Di mainta tardi si, bo ta tin, dus memey entre diesdos cu un tabata e pauze si, bo ta haya dus e lunch pauze. Anto pre atardi tres ora y cuarto school ta caba y ora ban haci huiswerk. Pero ta tin hopi actividadnan pa studiantenan. E tempo a caba bo ta tin leerlingenraad, e e grupo ta ta saca e courant, reflector, mi ta acorda yama reflector, dus ta ta saca articulonan cu studiantenan mes ta skibi, docentenan tambe ta agrega algo, pero es. E loke mi gusta ta cu semper, semper manera Maybelline ta menciona, e muchanan ta ta activo caba e tempo cu hopi, ami ta yama e conan social. Nan ta nan ta traha por ehempel kon pa bende konan pa asina nan por bai hasi sierto proyektnan. Nan ta ta hasi nan propio elekshonnan di reina ki nan ta ta fantástiko riba e plein grandi ki nan ta sinta i reinanan ku a yega i bai. Sin lubida e menshona e parti artístiko di Maybelline unda ku bo a saka artistanan grandi musikal i awe ainda nos ta bai aki rato durante e seremonia nos ta bai wak ful un grupo Ke muchanan ta bai toka tambe ku ta di Colegio Urbano. Ke men, nos a saka asina hopi talento for esaki nan, Sí, Maybelline. seguramente. Dus colegio a forma un parti esencial den nos comunidad pa formando muchanan, hobennan cu awendia ta tin trabou, dus dus elocuente, dus na na personanan cu tin un bon trabou den nos comunidad y cu ta duna bon ehempel na e resto di comunidad, no? Dus nos ta hopi orguyoso di esey cu colegio a tabata e cuna no ca forma nan pa bira grandi y despues sigui profesionalisa nan mes. Y awendia ora cu bo bay bo ta search por ehempel riba Facebook of riba nan website di Colegio Arubano bo ta haya tur nan lista di actividad, bo ta wak tur e muchanan cu ta biaha participa. Hasta muchanan ku ta deportista, ma kai menshoná e muchanan talentoso, e muchanan ku tin nan tin nan propio band akinan, otro muchanan ku ta artistanan grandi ku ta sali kinan di kolegio, reinanan. I asina nos por keda menshoná ku hasta esei bo por subi, bo ta haisa tur kos di e skol, bo ta lesa di dje, bo ta lesa di tur aktividat ku tin henter e aña, Kon bo yu por partisipá den diferente, ami tin amele clubnan ku nan tini, pasobra nan tin diferente clubnan te awe. Ke men esei ta forma e mucha, no solamente den edukashon, Maybelline, pero e parti sosial tambe. Sosial, si. Ki club nan tin, ki club, Kiwanis, ki club ta di kolegio, no? I tòg e kolegio ta tin hopi dus kosnan inovativo ku bo a menshoná karnaval. Kolegio su reina tabata ku diseño di meneer Johnny Fingal. A design su paña ka kibra e tradishon ku tur kos, tur trahe mester ta den blanko. El a bini ku un gai kolorido dus riba su trahe blanko i djeinan tur kos a kambia e blanko a bai Ta antes a tur ta blanko, tur ta blanko. Si, si, E kolegio semper ta ta konosí pa ta diferente. Ban pone asina, hopi kreativo. Pasobra despues tambe mi ta kòrda hopi aña pasá Prome ke tema di recycling a bin colegio tambe tabata un di e prome reina mi ta corda bon cla cu ora el a subi e tabata e unico reina cu su trahe ta full di material recicla. Ah, si, tambe, Ke men si. esey tabata prome ke tema ya awo ke awendia ta na moda, Na mo, pero e si. tempo ey yu hende no por a Si, ta kere ke ta full algo e nobo, bistita si, ta recicla. Ke men seguramente ta. semper colegio ta Si, inovativo. si, si. Mi ta ta organisa tambe como docente pasobra ta Wouter van Roomert cu mi ta como ex alumno di Colegio Arubano, nos a bai studia afo, cada ken cu otro direccion, anto nos ta e dos prome studiantenan cu a bira despues docente na Colegio Arubano. Wouter pa dus tekenen cu handvaardigheid, anto ami pa musica. Anto mi ta ta organisa fuera di mi lesnan di muziek cu mi ta ta duna, mi ta ta organisa tambe talentenshow. Mi ta ta yam'e Star Review. Si, anto e ora el a cuminsa masha simpel, mi ta bota plama e bisa e flyers nan bo ta pega nan na porta pa studiantenan haya sa. Pasobra ya mi ta duna les di muziek pero mi ta haya tur tur klas pasobra bo mes a colegio a traves di añanan a crece masha hopi dus ta imposibel pa mi haya tur tur mucha pero nos ta pega e flyernan cu ayudansa di e alumnonan cu mi tin anto e ora e mucha studiantenan ta inscribi nan mes sea pa nan haci algo di teatro algo di canto algo di baile algo pa declama. Y e decor ta e studiantenan den handvaardigheid ta traha locual mester pa decor. Anto el a crece asi. E prome aña el a bay nos ta bay Cas di Cultura. Anto tur studiante mag bay wak pero dor cu colegio ta grandi nos mester bay dos dos dia. Pero el a crece asina hopi cu mi mester a cuminsa tene audicion pasobra tin tanto studiante cu kier haci algo anto mi ta ta busca profesionalnan. Afó, dus mi ta ta buska Kalai Beslip, Chuchu Hoek, mi ta ta buska e e Diana Antonet, otro hendenan pa bin para fungi komo jury pa ora e audishonnan ta haya dus tres minuut pa presentá kiko nan ke bai hasi pa despues haya puntuashon, anto esunnan ku haya puntuashon mas haltu anan ta bai den e show di Colegio Urbano Star Review. Dus tur, aha, si. E nan no sa wak kuanto kos. Colegio Urbano ta ta haci, no solamente pa den e parti educacion cu ta importante, pero e parti social, e formacion di e mucha, e parti musical, teatral, como artista, ke nos ta hopi orguyoso awe di tin un scol cu su rol den nos comunidad ta hopi grandi. Mi ke felicita bo un bes mas, Maybelline, y danki pa comparti e mainta akinan. Ku nos a kira ta baha e parti seremonia den background ofisial, pero Maybelline hopi hopi danki pa pa a aporta asina hopi na tur esnan ku tawata parti di e edukashon kinan di Colegio Urbano komo studiante di Maybelline ku te awe mi ta kere nan ta hopi agradesido di tawata tin un jefrou asina positivo, alegre i i ku ta motiva nan. E danki ta na Señor no cu ta na mi bida y salud pa por a haciele pa tanto aña. Dus ta na dje nos ta e prome gradicimento. Pero mi kier a aprovecha e oportunidad pa extende un felicitacion cordial y di profundo di mi corazon na tur docente, ex docente, docentenan actual y na tur studiante, ex studiante. Masha masha pabien cu e celebracion bunita aki di 65 aña. Aña di nos colegio, co-co-co-Colegio Arubano. Danki juffrouw Maybelline Arscurs, ya nos yama e juffrouw, paso te awe e ta keda cu su titulo di juffrouw y hopi agradecido na tur locual el a haci pa Colegio Arubano, pa tur e studiantenan y ainda ke ta haciendo varios proyectonan bunita. Pa ora aki nos ta bay pa nos colega Rosetna den Movishon. Rosetna ta kla pa duna nos diferente konan ku nos por hasi awe na kas, na trabou, unda bo por ta. Pero bo tin ku hasi aktividat físiko. Anto aki rato nos ta bèk ku den pleno selebrashon di Colegio Arubano. Welcome un bia mas den nos seccion di Nos Fitness cu Coach Rosetna di Horty Fitness Coaching. Mi ta situa na Dakota Shopping Paradise. Awe mi ta bay duna bosnan un workout cu bo por haci na lugar di por ehempel bo ke bay cana pero Bo mesa awendia tin hopi solo, ta hopi calor, anto tin ora e no ta dje agradabel tog pa bo cana. Algun hende tin hopi dificultad di ta mucho largo pafo. Dus ke ora ki nos por haci ta, nos por adapta e workout paden. Anto loke mi gusta haci ta, por ehempel, bo ta pone bo muziek cu bo gusta, anto eri bo ta cana. Dus nos ta bay cuminsa, mi ta bay mustra boso, bo ta bay cuminsa cana gewoon. March it out. Yes, bo ta pone bo airco. Ah, pone bo, por ta bo por hasta pone proyecte riba bo television e muziek. Anto bo ta bay cana. Y no ta cuminsa poco poco, e mannan ta bay ariba. Reach out y laga e bay. One more time. Cora bon, kies e muziek cu mas bo gusta, cu un tiki ambiente. Y nos ta bay cana. Bo ta bay pone bo timer, bo ta bay pone por ehempel un minuut y bo ta cana. Esaki ta e starting. Ok, nos ta kuminsá den e tempo aki fásilmente. Five, six, seven, nos ta bai. Asina ku un minüt pasa, nos ta bai kambia e workout. Yes? Despues di un minüt, nos ta bai hasi jumping jacks. Bo por adapt'ele, man ariba. Yes? I bo ta hasiendo bo workout. Esaki ta e basic, man ariba. Come on, pone un minuut tambe. Si bo ke bo por hisa pone mas of menos, abo ta disidí. Ok, despues di un minuut nos ta bai bek n'e kanamento. Rebia aki hisa piena un tiki mas ariba. Kòrda smile, hala rosea, breathe in and out. Hopi bon. Loke bo por hasi tambe ta bai dilanti i bai patras. One more time, bai dilanti and back. Un bes mas, bai dilanti i bai patras. One more time. I nos ta bai back na jumping jacks. I nos ta bai. Yes, ariba, ariba. Bo ta pone bo minuutnan. Esun ku abo ta deseá. Ami ta rekomendá hasi un minuut. Ok? Kòrda bon, esaki ta un warm up i despues nos ta kana. Despues den minuut, e ora nos ta kana. I e último ku mi ke mustra bo, bo ta bai stap uit. In. Ya? Esaki ta basic. Si bo ke hasi un tiki challenging, bo ta bula. Pero personanan ku no por bula, no ta nada, bo por djis step in and out. Yes? I na final bo ta bolbe kana. Anto e ora bo bai mas rustig, ok? I abo ta hinka un workout hopi fásilmente asina. Kanando! Ok, danki pa sintonisa nos awe i nos ta topa next time. Since 1822, Smit & Dorlas has been among the most experienced coffee roasters in the Netherlands. Our mission is clear, to roast the best coffee to please the coffee lover of today. With 200 years of experience in the coffee industry, all those at Smit & Dorlas proudly work together to create the most professional blends, upholding superior taste and aroma. Attention to the farmer is also very important. That is why all our blends are 100% certified. Quality beans, attention to detail, dedication, and personal service from bean to cup. That is what we want to share with you in every single cup. Smit & Dorlas, roasted in the Netherlands and enjoyed in Aruba for over 25 years. Despues di nos glorioso notanan musical, nos himno di Aruba, esey ta duna inicio na e parti protocolar, locual ta e celebracion grandi di 65 aña Colegio Arubano cu ta bay tuma lugar. Mi tin e honor di combersa awe mainta cu e prome re-rector, asina nos ta yama? Con-rector, con-rector di Colegio Arubano, señora Annie Sneek ta hunto cu nos. Annie, un feliz mainta. Permiti mi na nomber di henter e crew di nos mainta di yama bo pabien tambe, pasobra como e prome dama cu a haya oportunidad pa guia e e scol magnifico aki cu ta Colegio Arubano. Masha danki pa e invitacion. Ta un honor pasobra m'a traha basta aña. M'a bira hopi yong, m'a bira conrector, 37 aña, prome conrector hende muhe. Hopi bon. Y y laga nos ban un rato for di e momento den e historia. Con esaki a yega cerca bo y con tabata e prome experiencianan como conrector? Bon, eigenlijk semper tabata kies un conrector memey di tur e coleganan. E coleganan esun cu ke bay nan ta pone, ok, bo ta bo ta aplica. Ora cu e bestuur a bisa no, nos ke un hende muhe awor, pasobra ta yen homber so nos tin. Anterior algun hende a bisa camina a pidi mi bon ke bay solicita, dus a bin un solicitatie-ronde. Ami ta e prome hunto cu meneer Hubert Goedgedrag a haya full un solicitatie-ronde di berdad. Dus full un ke men a screen nos. Nan a puntra nos hopi, hasi nos hopi pregunta ki nos lo hasi ku e skol, bijvoorbeeld si algo pasa grandi. Anyhow, nan a gewoon pasa nos den dje. Despues señor Ritoha bestuur a bisa, tur dos ta bon, pero mi nos ke un hende muhé. E prome tempo tabata Difícil pasobra ya ta hende muhé y mi ta mi ta yong anto Exacto. anto yori nan a cuminsa e no ta echt leuk den comienso pasobra ya toch den comienso hende muhé no ta para tras di hende muhé pero despues e yori si hasta bin un reunion un biaha pa nan bisa ya bo ta mucho soft dus nan a tene reunion apart ma bin haya sa mi di ok asina e ta pero boso mes ta pasa patras di mi lomba. Asina ta ta den comienso. Despues e Yorina a cuminsa costumbra cu tin hey tin un hende muhe anto el a bira mas tranquil pa mi tambe cu nan ta pasa. Despues e ta ta hopi nice. Si, mi por magina e semper ora cu tin cambio hopi bia e ta bini cu su resistencianan tambe y mi ta kere cu bo a pasa den tur esaki. Y naturalmente sigur ta bunita pa tende un di bo mihor Anekdotanan ku bo por konta nos awe meinta. Tin hopi. Bon, akinan mi ta kòrda ma manda boso e dia ku nos, mi ta ta drai Sociaal Fonds tambe, fundashon ku nos ta yuda e muchanan di kual e mayornan no por paga bijvoorbeeld boekenfonds òf ouderlijke bijdrage. Anto un dia nan a yama nos di CMB bisa nos ku tin un donashon grandi di sinkuenta mil, mi a keda wow. Ayori mi a bai ku meneer José Tromp, nos a bai asept'é. Nos a hañ'é pasobra si Manrique Capriles en Sons a hasi segun mi sinkuenta òf 75 aña, anto nan a duna diferente instansia i nos ta segun mi e úniko skol ku a haña sinkuenta mil pasobra nos ta tin e Sociaal Fonds. Esei ta ta un di konan di mas bunita. Anto lokual ta mi a traha ku tres hende hòmber. Den komienso ta duru pasobra hende muhé pues ai nan ta yama mi mi hopi sentimental mi ta pero mi ta hende muhé. Pero despues nos tres nos kuatro a traha hopi nice ku otro. Anto manera nan ta manda un di e potretnan nos a si aña, anto nan ta bini nan ta dòrna kamber, duna bo ñe regalo straño y manera nos a mak mei tambe añanan ku tin basta alumno a muri, mi sa si bo ta kòrda, nos a tin esun ku a muri ku aksidente di outo, e otro malo, un otro tambe, dos a muri di kanser, e otro a muri ku. E ta tin e enfermedad di Guillain Barr. Dus nos a haya eseinan ta ta duro. Pasobra ta bo alumno. Dus. E celebracion aki ta nifica algo hopi bunita pa bo. Si. Si. Mi ta un aña mas bieu ke skol. Bo imagina bo? Si. No, e ta si. Ami m'a stima e skol semper, m'a bai studia, anto ora ku nan a puntra mi, ora m'a kaba ku mi stage, unda mi ke bai, m'a pinta e logo di kolegio. Nan di ku mi, hey, je zit onder een boom. Mi di, ja, dat is een kwigiboom en een een kadushi. Anto mi di, daar wil ik naartoe. Nan di ku mi, wauw. Bo a forma parti tambe komo dosente na e skol? Si, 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 si. Semper m'a keda. M'a drenta komo dosente ora ku hende muhé no tabata tin ni vaste dienst ni pensioengerechtigde dienst, bo ta e kontrakt di un aña. Keda traha, despues señor a bringa pa ke mi hay'é, nos a hay'ele. Anto den komienso ora mi a bira conrector ku ta diesnuebe 96, mi a kuminsá na diesnuebe 83, den 96 mi a bira conrector, anto e yori nos tabata. Duna les ainda. Mi ta duna les i ta hefe. Anto den 2004 a bin e restructuracion to di enseñansa cu a bin cu tur esaki. Anto, Mi, mi, mirando, mirando e edad cu bo a caba bisa awor, cu nos no ta papia di dje y cuanto aña e scol ta haci, mi ta magina bo a forma parti tambe como alumno na e scol? Si. Si, Maybelline a duna mi les. Maybelline a duna bo les? Maybelline a duna mi les, anto el a duna mi yu les tambe. Magina bo. Si. Y cos a cambia for di tempo? Mi ta magina nos ta nos ta biba den hopi evoluciona, nos ta hopi cosnan ta cambia, no ta tin e lugar ke. No tabata tin e localnan aya atras. Ku ta esunnan di CKV no ta tin practicum. Claro, hopi mas klas a bin acerca. Sí, nan tabata traha ku barak. Barak, mi ta kòrda tempu barak. Sí. Bo ta bai den baraknan, awa ta basha, awa ta yena. Asina mes. Sí, sí, sí. Den de momento ku bo a kuminsá ku e trabou, manera ku bo a konta e eksperensia no tabata asina bunita na kuminsamentu, despues ku e aseptashon a yega ku nos tin un conrector na skol, bo a traha huntu ku e rector. Ki ta e kambionan ku abo tòg huntu ku e rèktor a logra pa e skol aki? Bon, nos a nos a haya hopi mas alumno, nos a kambia eigenlijk hopi di e vakkenpakketnan nan a bira streams, awor ki nan yama profil. Naturalmente mas hende muhé a drenta den rektoraat, a bin hopi mas dosente. A bin hopi mas klas. Nos a draai e sociaal fonds y eigenlijk meneer Colvin a bin cu e kwaliteitszorg. Dus nos ta mester duna calidad di enseñansa. Ora bo ta duna bo les, dun'e cu calidad. Anos tambe como hefenan dun'e, bo mester hefe di calidad. Tambe e bisa e e drempel pa e mayornan yega a baha. Sí? Sí, Bo ta sinti esei? Sí, nan ta bin mas lihé, sí. Bon, nan ta traha mi oficina mas lihé. Pero y a traha tur e gebouwnan. A bin basta minister di Hulanda. A bin basta minister di Aruba p'esei no sa e lokalnan. Muchanan a protestá, te manera bo no protestá ègt, pero. Despues di asina tantu tempu mi imaginá ku bo ta gosando de penshun un tiki. Sí. Ah, ora ku bo a yega skol awe meinta bo a drenta kura, kiko tabata e sentimentonan? Oh, mi ta ei atrobe. Esei so. Heimwee? No. No, wak, amo baha cuatro aña pasá, anterior m'a mak mi e prome pida di Covid, anterior m'a baha, anto mi no bin bek. Pasobra ya Covid ta restringí hopi. Dus for de rest ta leuk pa wak e coleganan, anto ta bin cuminda, esei ta ta nice. Hopi nechi. E mi ta sigur ku pa nos konkluí nos kombersashon awe meinta lo bo tin un bunita mensahe ku bo kier a ekspresá awe na okashon 65 aña Kolegio Arubano. Sí. Pa e mayornan kòrda na kas ta edukashon, anto na skol ta enseñansa. Abo komo mayor si bo no forma bo yu na bo kas, e yori nan ta form'é pa bo riba kaya òf na skol. Na skol ta gewoon edukashon, ta enseñansa, na kas ta edukashon. Duna nan e balor i moral pa ora nan bira mas grandi huntu ku e estudio nan por sigui bai dilanti. Pasobra sin esei ya hopi di nan ta pèrdè. Dus, Exacto. si. Hopi bon. Hopi hopi danki pa tuma e tempo di combersa un rato cu nos, pasobra mi ta kere ta importante pa nos por sa un tiki di e historia di e temponan y muy particular como e prome conrector di di Colegio Arubano. Pa esnan cu no sa un conrector ta e prome dama cu ta para banda di e rector pa sigui dirigi e scol. Y entre prome cu nos bay entre abo cu e rector mes a bay bon? Si, si e cos ta e ta streng. Pasobra hopi biaha ta bisa e hende muhernan tin un otro vision compara cu hende homber. E ta cierto? Y con esey a bay? Den comienzo e ta scucha si, anto despues e ta bisa ok, bon, laga nos purba bo plan. Dus, manera mi ke bisa un cu carnaval den nos tempo, con grandi el a bira pa colegio, cuanto reina nos a saca. Anto un cos mas cu bo punta mi di. Nos a zet op e e parti social pa yuda e muchanan. Dus nos a cuminsa haya maatschappelijk werkster, nos a cuminsa haya tambe e begeleidingsstructuur, dus nos a haya prome gewoon mentoraat, anto despues el a bira coördinator, middelmanager, tur esainan. Masha masha danki pa comparti esaki cu nos awe mainta. Si, danki. Televidentenan, nos ta bai kontinuá mientrastanto ku e parti ofisial ta tumando lugar aki riba e tereno di, no no sa mas speelplaats, riba e speelterrein. Awendia nos hóbennan ta hunga mas, pero riba e tereno ku ta tumando lugar e parti protokolario di e selebrashon aki. Nos ta bai pa Balans di Bida i ora nos ta bèk, nos tin hopi mas pa konta bo. Bon bini un biaha mas na nos segmento Balans di Bida. Awe nos ta bai trese un par di motivashon ku bo por duna bo yu tur mainta promé ku bai skol. Por ehèmpel, ta hopi importante pa bo bis'é ku bo ta stim'el. I no solamente esei, sino ku tantu importante e mucha aki ta pa bo òf e adolesente ta aki pa bo, N'e momento ku e ta bayendo skol i e tin un separashon di un par di ora. Tambe nos ta bon pa nos bisa kiko tantu speshal e mucha aki tin. Dus e sabí ke ta, e kapas ku e por, tur e tur tur e kosnan ku e por hasi i pa e ta krea komo e outor di lokual ta e den su bida. Imaginá bo ku bo por dun'é e informashon tur mainta i esaki su self-esteem i su self-concept lo ta hopi, hopi, hopi bunita paden pa asina e por sinti su mes mas happy tur dia i na e siguiente rato ku bo bai busk'é na skol bo ta bai wak un diferensia. Every time bo bisa kosnan positivo na bo yu ku no ta negativo i tóksiko bo lo hasi un diferensia. Un biaha mas danki na nos segmento Balans di Bida. Since 1822, Smit & Dorlas has been among the most experienced coffee roasters in the Netherlands. Our mission is clear, to roast the best coffee to please the coffee lover of today. With 200 years of experience in the coffee industry, all those at Smit & Dorlas proudly work together to create the most professional blends, upholding superior taste and aroma. Attention to the farmer is also very important. That is why all our blends are 100% certified. Quality beans, attention to detail, dedication, and personal service from bean to cup. That is what we want to share with you in every single cup. Smit & Dorlas, roasted in the Netherlands and enjoyed in Aruba for over 25 years. Nos tur lo bai un dia y despedida no ta facil. Den tempo dificil asina, Olive Tree t'ey cu bo. Nos ta zorg pa tur cos di e entiero pa bo por sinti bo trankil. Cu ta cremacion, belorio, escogencia di caha of nos plan di pre-pago. Despedi di un ser kerí no ta nifica despedi di bo potmoney. Pasa cerca nos of yama 584 88 88. Olive Tree Funeral Care. Disfruta cada momento di bida. Since 1822. Y nos ta akinan for di Colegio Arubano e aplauso cu nos ta hayando na e momentonan aki di studiantenan hunto cu Diana Antoinette cu awe mainta ta hunto cu nos asina agradecido nos ta di un ceremonia tambe cu ta going on na e momentonan aki pa parti patras na e stage tambe riba e plein grandi nos ta wak Prome Minister a cabi bo palabra rato pasa awor aki Minister di Enseñansa hibando palabra pa asina aki felicita Colegio Urbano cu su 65 aña. Anto Diana nos ke felicita bo y danki pa mainta pasa un rato asina aki nos conversa cu bo paso e parti manera mi a conversa un rato pasa educacion ta importante pero formacion social, artistico, baile etc. Tambe ta parti di forma un mucha. Masha masha danki pa e invitacion mi ta contento di por ta aki so mi a traha akinan hopi aña. Dies, wara wara, 2004, 2013, despues m'a bin, m'a wòrdu yamá bèk dos aña mas, dus mi ta kere un diesun, diesdos aña, mas o ménos. Pero tabata un temporada hopi, ya, satisfecho, bo sa traha ku studiantenan riba un otro nivel, anto siña nan loke ami ta gusta hopi, baile. Bo sa, mi ta kòrda ku ora mi ta promé bia mi ta drenta klas, no bisa mi juffrouw ta bai siña nos balèt kla. Mi di, no, mi no ta bai siña boso balèt klásiko. Mi ta bai pone boso balia for di boso mesun, bo sa, eksperiencia di moveshon. Dus nada di, bo sa, Baile clásico of so, si. Juffrouw Diana hasta siña mi yu homber cu nunca di su bida pero nunca su bida yigi baila, ora mi a wak videonan cu ta baila na scol, mi a hari mi di ta juffrouw Diana so por haci esaki cu mi yu, pasobra el a bisa hamas e lo baila y el a baila. Si, no, e Anto tabata. mi a wak el a baila, si mi ta ekiboca ta salsa y merengue, mi di e e e yu, e mi a wak pa atras e e video mi a ward'el Diana pasobra. Loke ku nunka el a bisa ku el a hasi, Juffrouw Diana pone baila. Sí, m'a pone tur balia. Bo sa, mi ke men, ya, nan tin di nan ku semper lo tabata ke, pero oportunidat, bo sa, no Of nan tabata ta tei. shy tambe, no? Sí, tambe, pero m'a pone nan move. I esei pa mi ta un satisfakshon hopi grandi, bo sa. E parti di formashon e ta hopi importante. Pasobra e no ta e parti motoriko bo ta bezig kuné, pero bo ta bezig kuné e parti sosial, e parti di komuniká, e parti di di interkambiá. Anto esei ta parti hopi bunita ku awendia, danki Dios, mi ta bisa Colegio Urbano tine ainda, ta going on, Pasobra bo ta wak e muchanan dor di teknologia ta bira mas distante, ta bira mas isolá. Bo sa. Anto esaki ta kono ku ta yuda nan pa no ta hendenan asosial. Bo sa ku un dado momento mi ta tin regla. E momento ku bosan ta drenta den mi klas, tur e telefonnan ta bai den boso tas. Mi tabata masha, bo sa, ami no ta hende di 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 telefon. Pasobra mi ta haña ya. Pérdida di tempo. Pero kiko a pasa? Mi ta ta kita nan tin biaha, anto hiba pa rector. Mi di, ora les kaba boso ta bai saka rector. Mi ta ta hopi streng pa e banda ei pasobra e telefon nei i el a bira pió, no? Sí, ku tempo el a bira hopi mas pió. P'esei e tipo di formashonnan aki, juffrouw Diana, e ta yuda ku ta forma e muchanan. E ta yuda ku e muchanan ta interkambiá di informashon. Nan tin ku traha den grupo, hopi biaha den den nan tin ku traha sierto proyèktnan, presentashonnan. Mi ta hasi hopi leuk, pasobra bo ta desaroyando hopi abilidatnan, kual si no ta ta tin. E vaknan aki, si no ta tin materianan aki, e mucha ta mas distante di otro. I bo ta wak awendia dis pa nan forma amistad so ku otro ta dificil. Ta dificil. Ke mi imagina bo si esaki nan no, juist, anto esei ta parti malo, pasobra tecnologia tin parti bon, pero e parti malo ta esei. Ta hasi muchanan hopi distante, hopi isolá, nan ta sinti un soledad dor di esei mes. Pero atrobe e formashon akinan di Juffrouw Diana ta ta esensial. Sin lubidá e aporte na e temporada di karnaval. Pasobra ami, mi ta kòrda kla kla ku kidennan ta fiesta grandi tin ora tin elekshon reina paden di kolegio mes. Wèl, bo sa, e aña ei, 2010, algun dosente a bin bisa mi, Ey, bai pa pa señora Carnaval. Mi di, No, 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 ami no ta, no, mi no ta den e kona ei. Ay, sí, bo bai pa Colegio Arubano tantu aña. Mi ke sa, 2010, mi no ta kòrda kuantu aña. Anto, m'a keda nenga, nenga, nenga. Un dado momento nan a bin bisa mi ku nan a inskribí mi. Mi di, No. Mi di, Boso sa mi no ta gusta e kosnan ei. Nan a keda, nan a keda. Mi di, Wèl, ku un motibu mi lo bai. Si bosnan balia den mi grupo di baile ku ta bai presentá. Wèl, nan a bai di akuerdo i nan a balia. E hopi leuk, bo sa. Mi a keda asina kontentu. I den historia di kolegio esei ta promé biaha ku bo ta haña grupo di e dosentenan baila. Dosentenan! Bo sa jammer ku un por pasa e video pasobra mi ta sigur hopi di nan no a wak e, nan no no kere ku nan a balia, pero ey nos a pasa pret. Juffrouw Diana pone nan baila. I esei ta algo leuk pasobra bo ta hasi un show asina, anto tur dia bo ta wak e koki ku dosentenan ta baila. Anto esei ta ta algo, mi ta mi ta yama e atrobe ta colegio ta ta nos hendenan di colegio so por hasi esaki. Si, si hopi leuk. No, un ta ta e prome biaha tampoco cu Maigi Balia, mi ta corda na un di e celebracionnan di colegio tambe mi a participa cu muchanan di colegio. Despues Un otro aña atrobe, pero ya, e cos ta cu mi mester bay back check mi conan, p'esey mi ta tin tempo. Ya, aunke ta vakansi, pero mi tin hopi coy haci na cas. Ya, mi ta ama de casa tambe, toch? E trabao no ta caba nunca. Trabao no ta caba nunca. Dus bo sa, esey tambe mi ta haña jammer cu, ya, mi por a prepara precies, pero Varios biaha m'a yega di presenta na e eventonan di Colegio Arubano hunto cu Pierangeli, shownan den Cas di Cultura, hopi leuk. Pero e muchanan cu nos a saca talentoso door di esaki tambe y durante cu Juffrouw Diana traha aki nan ta hopi muchanan mi ta kere cu awendia te awe nan kies e richting ey tambe no? Si. Dus ba inspira nan y motiva nan. Si, si, hopi leuk, hopi leuk. Pero bo sa, mi tin asina hopi anekdote, no, di kosnan ku a pasa. Mi ta kòrda un biaha tambe ta tin un opdracht ku nan mester a skohe un pais i trese baile, kalke kos di e pais, papia over di e pais. Mi no ta lubida nunka, ta tin un grupo, nan a presentá ku e kuminda di e pais. Nan a pone un mesa, pone kuminda kla pa kome, koi bebe di e pais i nan a presentá e pais papiando tokante e pais, duna informashon i baila. Bo sa m'a keda surprise. Bo sa dus E tabata un kos kompleto. Kompleto. Ku e baile. Si. Di e pais. Si. I bo sa, m'a pasa hopi leuk, hopi leuk, paso e e CP-nan ku nos ta traha tin di aber ku baile, no? Dus mi tabata puntra sierto kona manera ken ta ta e rei ku a kuminsá ku un akademia na Fransia. Nan ta bisa 50 cent. Bo sa nan tabata skibi koe ke. Juffrouw Diana ta tin hopi pasenshi ku e mucha nan. No, pero bo sa bo ta ta pasa pret. Bo sa en esei mi ta traña hopi leuk, hopi leuk. Hopi nice mes y mi ta kere ku e esakinan ta memoria ku nunka bo no ta bai lubida. Sí, bo Ta sa y. momentonan dushi di a traha na Colegio Arubano, di a disfruta di muchanan. Mi sa ke ta un trabou di hopi pasenshi sigur, pero no imposibel pa traha ku nos muchanan y forma nan tambe. Bo sa y si mi wak varios studiante cu a ban bisa a bay den musica tambe, bo sa profesional, den baile profesional. Bo ta bisa, bo sa e ta un satisfaccion cu nos por a mustra nan e caminda ey. No ta solamente wiskunde cu tur e vaknan ey, pero nos vak ta hopi importante. Pasobra nan no ta haña solamente baile, nan ta haña teatro, musica, beeldende vorm. Bo sa, dus e ta habri un caminda pa nan. Anto e vaknan aki ta yuda nan tambe, bo sa, deal cu cu e otro lesnan. Sí, cu e stress y e presion di otro les. E ta saca nan un rato, Un rato. for di tur locual cu ta presion diario y e ta pone e mucha den un otro fase cu a mi ta yama un fase di creatividad. Y esey ta bunita. Y esey ta arte, no? Sí. Bo sa, bo por bay un les siña algo, pero pa bo mes, bo sa ser expresivo. E ta asina importante, ya. Dus esey mi ta haya tin bia hopi falta na otro scolnan. Otronan tambe sa tene. Bo sa, dus Mi sa ku kolega ta promé skol ku a kuminsá ku CKV, mi ta hopi kontentu, pero e ta asina importante. Bo sa. I e ta keda importante te awe. Sí. I otro skolnan mester tuma kolegio komo ehèmpel den esaki. I arte ta asina importante. Sí, i ami ta kere den dje. Pa No formashon di un solamente. mucha mester mester tin arte. Sí, sí, sí. Juffrouw Diana, laga mi felisitá bo un biaha mas. Ke dia di awe boso disfrutá. Tur esnan ku a yuda forma nos muchanan, nos studiantenan i ta sigui hasi esaki, ta algu grandi, ta algu di aplaudí, atmirá i enkurashá bosonan pa sigui motivá i inspirá studiantenan. Mi kier a felisitá staf i personal i tur alumno di Colegio Arubano, esunnan ku tei, esunnan ku no tei, ku por ta mirando e programa, masha masha pabien. Sigui crece, sigui traha pa nos docentenan, sigui traha pa nos alumnonan, pa nan por tin un fantastico porvenir. Bo sa un brasa grandi sunchi pa tur! Mua! Hopi danki, Juffrouw Diana Donet cu tambe forma parti di e parti di celebracion y ta formando parti awe, boso ta kinan cu nos, pero den e parti di educacion, e parti talentoso, artistico, baile, E formashonnan aki ta importante i nan ta keda demostrá ku awe mas ku nunka nan ta esensial pa nos studiantenan. Nos ta bai pa e bon konseho. Aki rato ora nos ta bèk, nos tin e seremonia ofisial ta sigui ta tuma lugá i nos ta bai ta mustra bo mas di lokual ku ta esnan ku a forma parti di e selebrashon di 65 aña di Kolegio Arubano. Friskies World! Yes, let's explore it! Wow, it's made with real salmon! Look what I found! Party mix cat snacks. There's the delicious taste of the tuna we love! Mmm, definitely coming back tomorrow. Friskies, always more to explore. Muchanan, corda, derecho di mucha ta conta pa tur mucha. Dia 16 di october mi mesun héroe ta bek na Telaruba. Nos ta warda bo! Bo ta kla pa biba un eksperensia úniko? Aruvincens ta invitá bo! Pa protekshon i eliminá tur lokual ta mal energia, nos ta rekomendá bo amatista. Amatista un piedra purifikador i di pas. Tambe no por falta nos palo santo. Ku tur e variedatnan di insienso i komplementonan ku bo mester pa asina trese un ambiente di armonia. I sigur nos bañonan di suerte i tambe pa kita mal energia. Arubincens ta warda bo na LG Smith Boulevard, pegá ku ATM di Aruba Bank. Nos orario di atenshon ta di nuebe or Di meinta pa shetor di anochi, di djaluna pa djasabra i djadumingu di dies or di meinta pa dos or di atardi. Sigui nos riba nos social media, Facebook, Instagram i TikTok. Arubincens, bo tienda spiritual. Nos ta continua den e dushi ambiente den momento ki Eltjan Yarzagaray ta entreteniendo henter e publico cu ta akinan. Nos ta mirando esaki. Pa nos ta un placer di tin dos otro invitado cu nos a conversa cu nan awe meinta. Den persona di Oriana Panaflek, kende ta e presidente di Key Club di Colegio Arubano y nos tin Gideon Pash cu ta e presidente di Interact Colegio Arubano. Nos ta cuminsa esaki bo Oriana. Hopi great cu bo sa ta aki pabien como hoben, como parti di clubnan social cu colegio ta hopi bon conoci por cierto. Contame un tiki masha pabien y kico ta bo mensahe obviamente. Kico ta bo mensahe obviamente? Mi mensahe? Mensahe di ami mes of kiko? Mensahe di ami mes? Ku tur hende trata otro ku rèspèt i amor. Hopi bon, laga nos bai tambe especial pa Gideon. Señor Pash, abo ta parti di presidente di Interact. Kiko ta Interact? Interact Club ta un club chikito ku ta habri pa tur alumno akinan na Colegio Arubano. Nos ta un club ku ta kai bou di Rotaract Club of Aruba. Esaki ta Interact tin sinku aña den eksistensia. Nos a wòrdu fundá tres di òktober na aña 2019. Kiko ta e proyektonan ku boso ta hasi na skol? Anos komo Key Club ta hasi hopi diferente proyekto na skol i pafó di skol tambe. Proyektonan ku nos ta hasi na skol ta por ehèmpel e proyekto di Breast Cancer Awareness unda nos ta si nos ta bende konan di Mary Joan Foundation anto na skol mes nos ta bende nan anto tur e plaka ku nos haña nos ta duna bek na Mary Joan Foundation. Tambe nos ta hasi dos proyekto di rekorda fondo tambe ku ta Candy Canes i Roses. Pa Candy Canes nos ta bende candy canes na skol i tur e plaka ku nos haña ta bai na un fundashon ku nos mes ta kies. I pa Roses tambe ta mesun kos, nos ta bende roses i otro produktonan di Valentine's, anto nos ta duna bèk na un otro fundashon. I pa ultimo, konan ku nos ta hasi pa skol mes ta prom. Prom ta un fiesta ku nos hasi tur aña ku diferente kantantenan ke sea, anto tur e plaka ku nos haña for e prom tambe ta bai bèk na nos skol òf komunidat. Hopi bon, i komo parti di Interact mi ta maginá ku boso boso organisashon ta hasi algo otro, algo diferente. Kiko boso ta hasiendo durante komo organisashon, komo un klup sosial? Komo trabounan boluntario boluntario nos ta yuda ku diferente organisashonnan manera Fundashon pa Nos Komunidat, kuminsá ku Kiklab tambe ta un ku ta yuda kuné. Nos tambe ta hasi Lamana Limpi huntu ku Scabble Bubbles, nan ta manda nos invitashon, anto nos ta bai yuda nan. Tambe nos ta kolektá plaka pa Mary Joan Foundation nos a hasi aña pasá i tambe naturalmente nos ta hasi proyektonan aki na skol tambe. Un di e proyektonan ku nos ta hasiendo pa kuater aña kaba ta e Aruba Doet, unda ku e último aña akinan nos ta pinta e bankinan atrobe i tambe diferente vèltnan di deporte akinan riba e pleinchi di skol. Pleinchi di skol. Kada aña ta eligí un board òf un bestuur nobo? Sí, esaki ta korekto. Kada aña ta bin un elekshon, e hende mes por bisa, e ta habrí na tur. Interact ta habrí na tur miembro den Interact. Ku ken ku ta por bira un por bai den e board. Bo ta reeligibel? Ablief? Bo ta reeligibel? Sí, pero pa diferente, bo por bai pa e mesun posishon of sino si bo kier bo por bai pa un otro. Ami aña pasá tabata vice president i e aña kina mi ta presidente. Wow, i abo? Ami a kuminsá kuater aña pasá den e club, m'a bira e director di social, so con nan social haci con nan fund cu nos club y despues m'a bira e treasurer, dus esun cu ta zorg pa tur e placa y awor m'a bira presidente. Hopi bon. Como ta combina tur esakinan cu bo studia? Wel, ami ta den V5, mi ta haci tennis tur dia y mi ta den president di Key Club tambe. Ya e ta gewoon tuma mi tempo, mi tin cu wak ki dia mi ta haci cu hopi planning. I ya dus wak ki dia mi por hasi kiko. E no ta hopi dificil, mester just plan hopi bon. Di parti di e muchanan mes ku ta boso miembronan, ta bo tur e hobennan, ta bini ku un ku e otro situashonnan ku nan kier mehorashon i pa nan ta purba di logra esaki via bosonan? Abi? Boso koleganan, boso amigonan di skol, nan sa bin serka bosonan pa bin ku kualkier problema ku nan ke haña un solushon p'e. Bosonan ta traha pa esaki tambe? Sí, dus nos ta yuda tur hende ku bin ku bin serka nos. Si nan tin algo ku nan mester ayuda ku, nos por wak kon nos por yuda nan. Den cualkier manera posibel. Esey ta den boso caso tambe, Gina, den parti Interact? Cu Interact Club e no ta asina. Esaki ta leerlingenraad mas leerlingenraad su posicion cu a nan bo por bay segun problema cu nan. Tin un leerlingenraad tambe. Si, esey ta un otro club tambe di e scol cu a nan ta haci mas di e cambionan, mas di e problemanan, a nan por trece mas lihe cerca e directie. Ku anos. Anos, pero si ban bisa tin un un miembro den Interact ku ta disidí e ke hasi un proyekto, ban bisa ultimo ki nos tin nos ta bezig ku uno pa breast cancer, si esaki ta un miembro a bin kuné i nos a ta manera si, sigur, ban. Hopi bon. Kiko ta bo ta studiando? Of kiko lo ta e plan pa Sigui despues di colegio. Ami? Ami personalmente? Ami personalmente lo sigui cu universiteit. Pasobra awor kinan mi ta den examenklas, anto mi lo sigui cu Examen? universiteit. Wow. Si. Pero mi lo keda un miembro si di Interact. Dus cu mi por yuda nan leu a leu si mester di ayuda of con asina y nan. Bo mensahe pa e aña 65 aña di Colegio Arubano? Wel, e ta un logro sigur cu un scol por a yega 65 aña di existencia. Esaki no ta algo ta pasa hopi ni cu tur scol. Dus e ta algo basta nice pa wak, pero tambe e ta algo nice cu tin un scol asina kinanan cu ta yuda e alumnonan cu e alumnonan por traha, por haci un forma un amistad akinanan. Hopi bon. Nancy, e hopi éxito ku bo aña di skol i abo tambe. Bo next stage ta universidat aki na Aruba mes òf bo ta bai afó? Mi ta bai afó, mi no sa si mi ta bai Hulanda òf Merka ainda. Mi ta bai hasi chemical engineering, so esei ta loke mi ke bira den mi futuro, anto esei ta. Hopi bon. I bo mensahe pa e selebrashon? Mi ta hopi felis kon leu e skol ke a yega, kon hopi importa nos nan a wak kon hopi skol a krese tambe. Mi ta spera ku nos skol ta sigui krese, hasi nan bèst, sigui bira mihó. Hopi bon. Masha danki pa kompartí un rato asina aki ku nos i pabien ku bosnan selebrashon i hopi éksito pa futuro den loke bo ta pensa i sigui. Ku esaki nos ta bai den un pausa kòrtiku i nos ta bèk ku nos siguiente invitadonan. Hulo, Jembo, dikon tantu telefon asina? Hòmber ruman, awendia bo por konfia. Mi tin 35 kamara instalá na mi kas, full 360 view. Ai no, dikon bo ta kibra bo kabes asina? Wak-ki! Ata aki un seguro ku bo por konfia, kandela, inbraak i hopi mas. Ah, laga Guardian Group bai e extra mile pa bo no. Serio ruman? Mi ta bisa bo. Guardian Group lo bai e extra mile. Awor ta kua ta zona Jimbo? Si bo ta stima bo maskota, kòrda kuid'é, dun'é awa i kuminda tur dia. Sterilisá bo maskota, microchip bo maskota. Sea un doño responsabel i amabel. Sterilisá bo maskota, microchip bo maskota. Dun'é awa, dun'é kuminda, tur dia sin falta. Sterilisá bo maskota, microchip bo maskota. Perkurá pa tambe stima, ta famia tambe ta. Esaki ta un mensahe di Ministerio di Naturalesa. Cuida bo mascota, stima bo mascota, take care di dje. Hola, yo soy Alejandra Forero y quiero extenderles una gran invitación a todos nuestros televidentes para que siempre estén en sintonía de nuestro noticiero en español Primera Plana con Alejandra Forero a través de Telearuba para que estén contextualizados con todas las noticias locales, internacionales, sucesos, noticias virales y muchísimo más. Recuerden nuestros horarios todos los días de lunes a viernes a las 6 y 30 de la tarde con nuestro nuevo horario. El siguiente día tendremos la repetición a las 7 y 30 de la mañana y a la 1 de la tarde. Así que bien conectados con Primera Plana con Alejandra Foré. Y nos a bek akinan na Colegio Arubano, 65 aña di existencia, celebrando awe memey di studiantenan, memey di e docentenan, memey di tur esnan cu a forma parti di Colegio Arubano pasobra ta hopi a forma parti. no solamente como studiante, como maestro, tur esnan cu a colabora di un of otro manera y awe nos ta hopi agradecido di berdad di ta aki na un scol cu ta nifica asina hopi pa nos comunidad. Jadre ta parti di dje un bes mas, Jadre pabien awe riba bosonan dia di Colegio Arubano. Mi a gusta e himno cu por cierto bosonan tini hasta di Colegio Arubano. Hopi leuk mes y e programa un rato cu bosonan hinca den otro cu palabra di nos dos ministernan demisionario cu a hiba palabra. Por ehempel, djis pa menciona cu nos propio Prome Minister, señora Evelyn Wever Croes mes a menciona con e ta corda cu e ta bay scol kinan, cu e ta sinta bou di palo, riba plein, cu me ta hopi leuk cu awe nos ta recorda e historia di Colegio Arubano. Corectamente y mane tabata hopi trabou, bo mesa e fiesta no ta organisacion wise no ta nada facil pa traha riba conan asina pero ora bo wak e resultado mi ta kere eynan e satisfaccion ta bin, mane awoki nos ta mirando e prome resultadonan caba organisando e cos des e ceremonia aki e ful e siman y despues culmina cu e fiesta. Ta e tin su trabou, e tin su effort aden, pero na final nos a logr'el, vamos pone asi. Kon ta bayendo ku e fiesta ku e karchinan, Jadrick? Bayendo bon awoki, tur kos ta kla pa djasabra. Manera mi a bisa nos tin atrobe e Colegio Band mes ku bo sa wak un parti di dje a kabi toka. Of presenta. Nos tin tambe Robert Jandor atrobe y nos tambe tin Tsunami, DJ Sky tur ta bay tey djasabra awoki tambe dus wapa boso tey esunnan cu por bin of esunnan cu kier bin, bin baila. E ta pa un prijs hopi abou dus. Y hopi ora no? E ta cuminsa di ki ora pa ki ora? Shete pa diesdos, shete pa diesdos e ta riba djasabra awo, si. Ke men bo tambe por ta parti di e fiesta kinan y tur e placa kinan ta bay bek atrobe pa yuda e propio studiantenan. Hopi proyectonan leuk cu bosonan ta haci. Nos a papia cu algun ex juffrouwnan di esakinan. E formacion di e mucha ta hopi importante, Jadrick, di e parti artistico, e parti talentoso, e parti social. Anto esey mi ta haya hopi great cu colegio semper ta ta pionero den esakinan. Despues otro skol a sigui nan paso, nan danki Dios, pero colegio semper ta ta pionero den haci conan diferente. Corecto, no, wak, esey ta e importante cu bo ta duna e muchanan e no solamente educacion regular, cu ta educacion, ban bisa e formacion basico, e algemene wereldkennis, tur eseynan, pero tambe ta importante pa siña nan Otro aspektonan ku nan ta bai usa den práktika. Bo por tuma un ehèmpel di e segun mi ku ki klòp boso ta ta tin awor òf ta ku ta ta ki klòp segun mi boso ta ta tin awor, no? Mi no sa. Pero anan tambe ta bezig ta por ehèmpel ta traha manera entrepreneurs, nan ta bende nan konan, ya klaro bou guia di kolegio, pero nan ta bende nan konan, nan tin ku traha flyers, nan tin ku konta plaka. Dus tur e konan ei ta e eksperensianan di E real world experience ku nos ke purba di bid nan an tambe. E muchanan di e grupo di skol, e e grupo di músika, bo ta siña nan kiko ta stage presence, kiko ta kiko ta e teoria musikal, kiko e kantikanan aki ke, kiko ta e historia di sierto kantikanan. Nan ta haya otro inzicht riba. Anto esei semper, klaro komo maestro bo ke purba di hasi tambe, dus bo ta duna nan e mihó di tur dos banda, no? Dus e real world experience ku e e e experiencia di e wereldkennis tambe, no? Dus. Y e ta algo completo manera cu nos a conversa un rato pasa, e no ta djis un baile so, e no ta djis un teatro so, e no ta djis un instrument so, e ta historia su tras, caminda el a cuminsa, caminda cu bo ta haya cu e mucha ta siña un conocemento mas amplio di cada materia Y no djis a ban baila. No, ban conoce origen di tal genero di musica. Ban conoce origen di arte. Tur esaki ta parti di e formacion di un mucha y mi ta haye cu colegio haci esaki hopi bon, Jedrick. Y formando abo tambe parti di e team kinan di Colegio Arubano, mi ta kere awe ta un dia grandi pa mustra e mundo di enseñansa, comunidad, Kon importante e vaknan aki tabata ta y ta ainda. Korekto, no, e vooral e vaknan, wak tur vak pa nos ta importante, klaro. Pero nos kier pone tambe énfasis riba e vaknan ku ta hopi ainda ban bisa tiki, mane e vooral e vaknan kultural, arte, kultura, eseinan ta algu mi ta kere ku nos por ainda komo isla Traha riba dje pasobra hopi otro paisnan tin nele hoog in de vandel, dus ègt nan tin nele arte ku tur esei nan ta halto. I mi ta kere esei ta algu ku nos por traha riba dje kinan ainda i pero siguramente ku e apoyo ku nos ta hayando, dus mi ta hayando hopi apoyo di mi rector, dus Tim. Pa por ehempel pa presente ke banda, ban toka den e bai bai toka na e fiesta, nos ta duna bo e oranan p'e pa bo hasiele. Dus nos ta hayando hopi apoyo ke men poko poko nos ta bayendo den e richting ei tambe unda ku nos ta dunando e vaknan ei tambe importancia ku no ta e tur kos ta balance ta e no ta manera un mester ta mas ku otro e mester ta just den balance ku otro pasobra di kada vak un mucha ta siña algo un mucha ta haya su interes den algo. Dus. Esei ta algo hopi great. Unda nos por haya ticketnan ainda? Plaza Bookshop y na e administracion di colegio mes boso por nan por pasa anto haya ticket. E ta na 35 florin te awor aki. Y bo por haci tambe, a ber, mi a lubida di bisa, pay dot away tambe ta posibel pa cumpra ticket. Corectamente, just fey bo cas bo ta cumpr'e. Y atrobe bo ta bay haya cuminda, bar, cushina, tur cos. Corecto, cuminda, Segun mi hasta boba, boba tea of ta boba something. Segun mi snack trucksnan tambe ta bay tei, koe bebe, ta tur kos ta bay tin, churros mi a tende tambe, dus e celebracion ta bay ta grandi. Ta varia. Y tur ta pasa akinan mes. Corectamente, akinan mes, na Colegio Arubano, corectamente. Hopi danki Jay Drake, hopi contento Danki pa tin nos, danki pa a kies nos awe pa ta den boso show. Esei ta algo cu nos ta aprecia masha hopi mes y danki pa sigui contribui asina cu nos scol y e comunidad, claro. Sigur cu si, Jadrick. Y manera boso ta wak den background ya nos ta scuchando caba cancion Bo ta Santo di Etienne y a sacarai cu ya caba tempran a deleita nos cu cancion akinan pa bendiciona e dia di awe, pa pidi pa tur e maestro manera Jadrick akinan cu ta haci un tremendo trabao y pa e studiantenan. So nan ta nos futuro. Nan ta esun ta take care di nos mayan. Aki rato nos ta back for di Colegio Arubano. It is extremely important to me that the stories we share are authentic and that we strive to tell both perspectives. I've been a local to this remarkable island three times and a tourist too many times to count. Our Home Your Holiday celebrates Aruba. There's a reason why Arubans are so patriotic and there's a reason why visitors keep coming back. Let's dive into the elements that makes Aruba our home and the perfect holiday. Awe no ta trata aki di únikamente un stashon di televishon, nos ta parti di komunidat. Wak nos i konektá ku nos riba social media i asina lo por ta parti di un kombersashon ku lo hasi un diferensia. Nos tin un kompromiso pa trese notisia konfiabel, deporte, entertainment i muchu mas. Sigui nos kontenido riba YouTube, Facebook, Instagram i nos app. Keda pendiente di nos transmishonnan bibo riba social media. Kòrda ku bo opinion ta importante pa nos, p'esei laga nos konosé kiko bo ta pensa pa yuda nos duna forma na e kontenido ku abo gusta. Kompartí bo opinion i pensamentu ku nos. Ban eksperensiá huntu e pulso di e nashon ku storianan ku lo touch bo kurason. A funda Colegio Arubano na aña diesnuebe sinkuenta i nuebe dor di Stichting Middelbaar Onderwijs Aruba, SMOA, ku na su propio turno a keda kreá dor di e Diosesis di Kòrsou. E tempo ei, El a konvertí den un skol sekundario katóliko romano di sinku aña, inisialmente ku algun klas ubiká den un barak i otro klas den algun lokal temporario na Maria College. E obispo, Monseñor Holterman, a bin personalmente pa inaugurá e skol dia shete di sèptèmber di e mesun aña. E promé direkteur, meskos ku práktikamente henter e kuerpo di dosente, tawata prosedente di Hulanda. Tambe tawata tin un pader ku tawata fungi komo moderador. A lo largo di su historia, Kolegio Arubano a sigui e desaroyonan di enseñansa hulandes. Pues, na final di añanan 60 a introdusí e lei di Mamut akinan tambe, ku konsekuensia ku HBS a desaparesé i a remplas'é ku e tipo di skol di havo i vwo. Banda di esei, te ora ku nan a bin ku inovashon den enseñansa den e último dékada, kolegio tabata havo bovenbouw di tres aña pa esnan ku ta bin ku nan diploma di mavo, e klasnan ei. Dor di e introdukshon di formashon básiko na Hulanda den skol sekundario, Aruba tambe a reflekshoná den e añanan nobenta riba inovashon edukativo kontemporáneo basá riba e prinsipionan di Aruba. Pa e motibu ei a krea Stuurgroep Herstructurering avo, sha. E grupo ku a traha sigur dies aña riba e desaroyo di siklo básiko sigui pa siklo avansá. A introdusí materia nobo, manera papiamento, i a abolí otro, manera franses. A remplasá pakete di materia pa profil i a rekapasitá e dosentenan pa por a duna forma n'e manera nobo di duna lès. Durante último sesenta añanan, Colegio Arubano a crece y hasta converti den e scol havo-vwo mas grandi riba e isla, contando cu aproximadamente 1400 studiante y mas di 80 docente. Diariamente ta traha duro pa confronta e retonan di un hubentud y un sociedad cu constantemente ta cambia y pa encontra solucion pa otro obstaculo, manera escases di docente. Pues, e scol, e docentenan y alumnonan por goza di un reputacion solido den e sociedad di Aruba. Colegio Arubano ta existi 65 aña e aña aki. 65 jaar is niet niks. Daar zijn we echt heel trots op. In de afgelopen 65 jaar hebben heel veel leerlingen bij ons hun diploma gehaald. Een HAVO-diploma of een VWO-diploma. Zijn daarmee verder gaan studeren. En gelukkig zijn er ook heel veel teruggekomen en betekenen iets heel erg veel voor ons mooie eiland Aruba. Veel van onze oud-leerlingen zijn toch wel eh, bekende mensen geworden op het eiland. Daar zijn we heel trots op. Masha pabien Colegio Arubano, ku 65 aña. 65 aña Colegio Arubano, wow, esaki si ta algo hopi grandi. Un danki di kurason na tur dosente i tur e rèktornan ku durante 65 aña a forma nos profeshonalnan di pais Aruba. I boso no a forma nos solamente profeshonalmente, sino tambe hopi mas. Boso mi mes ta karga rekuerdonan hopi bunita di mi tempu di kolegio. Pabien i danki! Un palabra di pabien, un palabra di felicitacion di curason na Colegio Arubano celebrando 65 aña di existencia. Danki na tur directivanan, tur rectornan, tur conrectornan, decanan, docentenan y tur cu a traha cu amor y pasion durante 65 aña educando nos yiunan. Boso trabou ta hopi aprecia y sigur balora. Pabien Colegio Arubano celebrando 65 aniversario. Pabien Colegio. Pabien Colegio. Pabien Colegio! Pabien Colegio! Y nos ta back despues di un bunita, nos a intende un tiki di e storia di Colegio Arubano y naturalmente a tin hendenan special cu kier a yama nan nan atencion na e 65 aña. Y pa mi ta otro honor di conversa awe cu e rector mes di Colegio Arubano den persona di Tim Croes. Tim, goedemorgen. Ik heb je vanmorgen een beetje kunnen luisteren wat ze allemaal over gaat, maar gefeliciteerd ermee. Tim tin cinco aña caba na Aruba, el a cuminsa duna como docente pero awe ta rector. Is er verschil in docent en als rector? Wel, allereerst uh, welkom op uh, College Arubano. En heel fijn uh, dat jullie er zijn vanmorgen om onze viering van College 65 jaar mee te maken. Ja. Um, ja, het verschil tussen docent en, en rector. Ja, er is wel een, wel een verschil, een groot verschil. Ik moet zeggen, ik, in, beide, in beide taken ben je toch bezig voor de leerlingen. Ja, natuurlijk. En dat vind ik het allerbelangrijkste, om voor de leerlingen bezig te zijn. Maar als docent ben je ook bezig? Ja, als docent ben je uiteraard ook bezig voor de leerlingen. Dan ben je wel wat meer bezig met je eigen vak. En als rector ben ik vooral voor het algemene belang eigenlijk bezig voor de leerlingen. Voor het welzijn van de leerlingen en voor zorgen dat hun lessen doorgaan, dat ze goed les krijgen. En dat ze uiteindelijk ook hun toetsen en examens zo goed kunnen maken. Heb je eigenlijk gesolliciteerd om rector te worden of was je gewoon gekozen? Ja, ik ben nu voor het 5e jaar al rector. En ik moet zeggen, de tijd vliegt. Ja, het was voor mij wel iets wat me leuk leek op den duur. En op een gegeven moment deed de mogelijkheid zich voor om rector te worden. Toen heb ik gesolliciteerd. Ik dacht van, ja, je kunt aan de zijlijn blijven staan toekijken. Of je kunt zelf je nek uitsteken en er iets van proberen te maken. En dat laatste, dat heb ik gewoon geprobeerd. Omdat ik het heel belangrijk vond om van Collegio Arubano de goede school die het was ook te blijven behouden en nog verder te verbeteren. Weet je, elk jaar als het vakantie weer terugkomt, de grote vakantie, zien iedereen naar de cijfers, naar de percentage die slagen en niet slagen. Hoe speelt dat voor jou als een rol? Als Ja, de rector? slagingspercentages zijn natuurlijk wel belangrijk, want daar word je uiteindelijk op afgerekend. Maar slagingspercentages zeggen natuurlijk niet alles. Er zijn nog meer factoren die ook meespelen. Kijk, het afgelopen jaar hadden we bijvoorbeeld op de HAVO echt een heel mooi slagingspercentage van bijna 80%. Daar zijn we heel trots op. En de afgelopen jaren daarvoor ook. Bij het VWO was het iets minder, maar we hadden bij het VWO ook veel minder leerlingen. Waardoor het wat lastiger was om daar een hoog percentage te krijgen. Omdat we al wisten van die leerlingen die hadden best wel wat moeite. Ze zijn vanuit COVID in de bovenbouw terechtgekomen. En dan mis je toch wat en ze hebben er echt hard aan moeten trekken. Het is een, ja, ja, het is een beetje moeilijk, maar het moet doorgaan, moet doorzetten. En als laatste, jullie hebben een viering, de 19e is een grote viering. Kan u ons erover vertellen? Ja, zeker. 19 oktober, dat is aanstaande zaterdag. Dan hebben we een groot feest hier op Collegio Arubano. Ik nodig iedereen ook uit, oud-collegianen, iedereen die de school een warm hart toedraagt, om ons feest te komen bezoeken. Herinneringen op te halen met je oud-medeleerlingen of met je oud-docenten. We hebben een paar goede bands, we hebben een DJ, onze schoolband treedt op. En ik zou zeggen, kaartjes zijn slechts 35 florin. Bij onze schooladministratie te verkrijgen, bij Plaza Boekshop of P.AW. Dus ik zou zeggen tegen iedereen welkom en zorg dat je erbij bent. Je wilt het niet missen. Tim, hartelijk dank om eventjes met jou even te kunnen praten hierover. En namens de hele team van Nos Mainta, onze morgen, gefeliciteerd. En dankjewel om ons hier op terrein te laten, om iets zo leuk te doen voor jullie. Hartelijk bedankt en heel fijn dat jullie er waren. Natuurlijk, hartelijk bedankt. Zit dat Tim Cruz, que es de rector en el momento aquí de Colegio Arubano, anda preparando de la celebración que continúa. Nos alumnos en la escuela en el momento que tienen 10 minutos extra de pausa y nada, ya, ya aplauso mesmo. Y naturalmente ya sabe que anda culminé con tremendo fiesta, así nada, vos también cordialmente invitado. Nos va a ir en pausa cortico para nos venir con el parte final de Nos Mainta. Herencia ta historia, cultura y naturalesa. Nos grandinan ta bina palabra pa conta nos di nan bida. E barrio na unda nan a lanta, scol cu nan a bay, trabou cu nan a haci y hopi mas. Ta importante pa nos sa nos historia, pa sa ken nos ta, di unda nos a bin, pa asina sa na unda nos mester bay. Herencia ta duna bo e yabi di pasado y e porta pa futuro. Hasta aquí nuestra información por el día de hoy. De parte de todo nuestro equipo de trabajo, les agradecemos como siempre por su fiel sintonía. Continúen con la buena programación en Telearuba. Nos volvemos a ver en una próxima emisión. 3, 2, 1, clear. Mi nombre es Jerica Benítez, trabajo en el departamento de Telenoticia, en el área de primera plana. Recuerda seguirnos en nuestras redes sociales porque tu opinión es muy importante para nosotros y queremos saber qué te gustaría mirar. Eso! Vamos muchanan pa atras. Muchanan di Colegio Arubano. Asina ki nos ta dispidi di bosonan, pa nos ta un placer haci pa ke pa bosonan. Un bon siman cada un di bosonan y nos tin algo bonito prepara. Claro, prome cu nos a bay den aire, nos colega Eltony full e crew, full e team, nos a mustra behind the scenes Caminda cu bo ta wak con nos ta prepara pa manda cada transicion den aire. No, no esaki so, cada transicion, pero awe un dia special celebrando 65 aña di Colegio Arubano. Pa nos sigur sigur tabata un placer di haci esaki pa boso. E maestranan mes como informacion despues ta sumamente contento di loke nos a haci pa nan y pa nos tambe ta un placer un bia mas. Danki na abo como feliz televidente cu semper ta acompaña nos y bo por wak e programa bek despues riba YouTube, bo por haci busca esaki of e repeticionnan a traves di Telearuba. Pa nos ta un placer. Danki Pasa Xiomara. feliz dia. Ayo muchanan! Ayo!